Уӕ зӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Ӕмӕ царды хӕрзтӕй хайджын ут. Ныртӕккӕ уын 19 сахаты мӕрты минуты, афтӕмӕй ӕрцыд нӕ дзуринӕгты рӕстӕг. Айда, ӕнӕмӕнг адзурдзыстӕм, фӕлӕ уал айс мӕ лӕвар. Абон у лӕвӕрттӕ кӕныны бон. Бӕрӕгӕй кодтой Великобританийы, Австралийы, Ног Зеландийы, Канадӕйы ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты. Бӕрӕгбоны рӕстӕг егъау ӕмӕ стыр дуканиты ӕргътӕ зынгӕ ӕрхауынц. Лӕвӕртты бон дӕр цыфӕнды уый балхӕнӕн ис ӕрдӕг аргъӕй. Уӕвгӕ та раджы заманты Цыппурсы агъоммӕ кӕрӕдзийӕн лӕвӕрттӕ кодтой бонджын адӕм. Дыккаг бон та сӕхицӕй мӕгуырдӕр чи у, уыдонӕй. Айда, мацы банхъӕл, уый раджы заманты кой кӕнӕм, мах ныртӕккӕ мӕгуыртӕ ӕмӕ хъӕздгуыты не взардзыстӕм. Мӕнӕ дын зӕгъын, ног азмӕ дӕ зӕрдӕ балхӕнон. Кӕс-ма, Лада, уӕдӕ дын ӕз дӕр лӕвар куы бацӕттӕ кодтон. Ӕмӕ нын иу хуызӕн разындысты, цӕмӕй мӕ лӕварӕн йӕ къопп дӕр дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа, ууыл дӕр ма фӕндыд бацархайын, фӕлӕ хъыгагӕн нӕ сарӕхстӕн Лада. О, мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы тыххӕй ӕмӕ дын ӕз дӕр зӕрдиагӕй кодтон лӕвар, мӕ федтай, куыд иухуызон рауадысты. Ӕз дӕр мӕнӕ ахӕм лентӕйӕ бабастон. Уӕвгӕ та лӕвар батухын уый у хицӕн, куыд фӕзӕгъынц, аивад ӕмӕ фӕстӕдӕр ацы аивады тыххӕй дӕр аныхас кӕндзыстӕм. Бӕгуыдӕр, фӕлӕ ма зӕгъ ды, фылдӕр лӕвӕрттӕ исын уарзыс ӕви сӕ искӕмӕ лӕвар кӕнын? Разӕгъгӕ исын дӕр сӕ уарзын, фӕлӕ лӕвар кӕнын та фылдӕр уарзын. Искӕй циндзаст цӕстытӕм кӕсын, уымӕй ма хуыздӕр цы уа. Раст зӕгъыс, Лада. Уӕдӕ ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ фӕлӕ цымӕ нӕ горӕты цӕрджытӕ мӕнӕ гъер ацы дзуаппӕн та, ацы фарстӕн та цавӕр дзуапп раттиккой, куыд хъуыды кӕныс ды дӕхӕдӕг дӕр, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ мах базондзыстӕм нӕ махӕн не мкусӕг Саулаты Дзерассӕ бацӕттӕ кодта ӕрфарст, мо хорзӕхӕй фенӕм ма йӕ. Лӕвар райсын дӕр уарзын, фӕлӕ уӕд куыддӕр мӕхи ӕвзӕрдӕр фенкъарын. Фӕлӕ лӕвар куы раттын, уӕд та мын ӕхсызгондӕр вӕййы. Фӕйнӕ дзӕбӕх анекдот сын радзурдзынӕн, раарфӕтӕ сын кӕндзынӕн. Лӕвӕрттӕ кӕнын. Ӕз зӕрондтӕ лӕвӕрттӕ кӕнын, ӕз лӕвӕрттӕ исын, ӕз афонал, фӕлӕ уже лӕвар кӕнын хъӕуы, уже ӕгъдау кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ кӕстӕртӕ цин кӕной ма. Ной сӕ бӕрӕгбонмӕ хатмӕ зӕгъын тыххӕй. Фылдӕр лӕвӕрттӕ кӕнын уарзын, уымӕ ма мӕ бинонтӕ ӕхсызгон вӕййы. Ӕхсызгон дӕр мын вӕййы, лӕвар куы фӕкӕнын адӕймагӕн ӕхсызгон куы вӕййы, ой, ой мӕ хуыздӕр кӕсы. Аха, фылдӕр дӕтты, ӕвӕццӕгӕн. Цӕмӕ? Аха, ӕхсызгон мын вӕййы. Кӕмӕндӕр ӕхсызгон зиан скӕнӕд, лӕвар скӕн. Фылдӕр уарзын лӕвӕрттӕ кӕнын. Лӕвӕрттӕ кӕнын. Лӕвӕрттӕ кӕнын. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссӕуы сӕттӕ кӕнын уыцы хабӕрттӕ нӕ агозмӕ. Лӕвар куы скӕнай, нӕ, уӕд бирӕ дӕн хорздзинӕдтӕ фехъусдзынӕ. Лӕвӕрттӕ кӕнын. Уӕд фылдӕр фылдӕр хорздзинӕдтӕ фенын, фылдӕр мидбылты бахудынц мӕм, фылдӕр мын хорз ныхӕстӕ фӕкӕнынц. Мӕ мӕхӕдӕг нӕ уарзын. Мӕ мӕнӕн ӕй никуы базонынц, мӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцӕудзӕн, цы нӕ фӕцӕудзӕн, мӕнӕн зын у равзарын. Уый тыххӕй мӕнӕн ӕнцондӕр у балӕвар кӕнын ӕмӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ балхӕнын. Ӕвӕццӕгӕн лӕвӕрттӕ кӕнын фылдӕр уарзын. Мӕ ӕхсызгон мын вӕййы, адӕймаг куы бацин кӕна лӕварыл. Аида, ӕвӕдза, цы уӕддӕр цы хорз хъуыддаг у сывӕллӕтты хъомыладыл архайын, мӕнмӕ гӕсгӕ, ныртӕккӕйы рӕстӕг уымӕй ахсджиагдӕр ницы ис. Мӕнӕ, зӕгъӕм, ӕрӕджы Дыгуры районы сарӕзтой диссаджы конкурс. Ӕвӕццӕгӕн, патриотон клуб Родинӕйы хъӕппӕрисӕй ӕмдзӕвгӕтӕ хуыздӕр бакӕсӕджы кӕм иртӕстой, уымӕй зӕгъыс, о, афтӕ у цӕг ӕмӕ дзы иу хорз хъуыддаг рабӕрӕг, ӕмдзӕвгӕ бакӕсын кӕй фӕндыд, уыдоны нымӕц дзӕвгар фӕфылдӕр раздӕры азтимӕ абаргӕйӕ. Ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы сӕрдар Уататы Зелим та конкурс саразджытӕн бабар кодта, цӕмӕй хуыздӕр ахуыргӕнджытӕн кады гӕххӕттытӕ балӕвар кӕной. Айда чысыл фӕстӕдӕр нӕм Уататы Зелим йӕхӕдӕг дӕр зындзӕн, фӕлӕ иугӕр ацы хорз хъуыддаг ӕрымысыдыстӕм, уӕд нӕ уазджытӕм дӕр не ргом раздахӕм конкурсмӕ бар чи дары, уыдон нӕм ӕрбацыдысты. Уыдон та сты патриотон клуб Родина-йы разамонӕг Хъарданты Тимур, Рамоновы скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ ахуыргӕнӕг Козаты Заринӕ. Зарина о ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы цыппорӕм скъолайы ӕхсӕзӕм къласы ахуырдзау Тыджыты Сӕрмӕт, фӕлӕ ма нӕм кӕй нӕ бацамыдтам, ахӕм адӕм дӕр ис, ӕвӕццӕгӕн, сӕхӕдӕг сӕхи куы бацамониккой, хорз уыдзӕнис. Зонын ды дӕ ӕрыгон нана. Кӕй нана дӕ? Сӕрмӕт мӕ Зӕринӕйы мыггаг у Цъоппойтӕй, мӕ ном Альбина. Хом ӕфсымӕр сты, ны? О, мӕ Ӕхсызгон нын у, бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтут, уый тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн, Тимур уал нын куы радзурид, куыддӕм ӕрцыдис ацы хъуыды, цӕмӕй саразат ахӕм конкурс? Йӕ зӕрдӕ хуарз. Хъуыды, зӕгъгӕ, мӕнӕн ӕма Сӕрмӕт фондз анзи размӕ дӕр адтӕй, цалдӕр анзи рагӕй цӕуй бӕлӕстӕ архайӕн, кадӕртӕ нӕмӕ фиццаг адтӕнцӕ, фулдӕр нӕмӕ рӕсӕгӕй фиццаг адтӕнцӕ, ма мӕн куд загътайтӕ, уойбӕрцӕ нӕ хизтан, сӕдӕ ӕмбесмӕ бахастӕг ӕнцӕ уойбӕрцӕ, ма цӕрӕнбон берӕ уод, ка си байархайдта, ахургӕнгутӕ, ниййергутӕ. Ма Анандӕр дзурди барӕ мӕн кӕстӕртӕ ахургӕнгут нана. Ӕвӕццӕгӕн сӕ Зӕлинӕ ахуыр кодтай, ӕрмӕст ацы сывӕллӕтты сахуыр кодтай видӕм фылдӕр уыдысты? Радон мӕн скъоладзаутӕ не сты. Ӕндӕртӕ сты? О, ӕз мӕхӕдӕг кусын Рамоновайы скъолайы. О, хистӕр кълӕстӕн дӕн ахуыргӕнӕг, фӕндзӕмӕй фарӕстӕм къласмӕ, скъолайы фарӕстӕм къласӕй уӕлдӕр нӕй. О, ӕмӕ нӕ Дыгурӕй нӕм ныффыстӕг ссыд, зӕгъгӕ, мӕ нӕ хонӕм уӕ конкурсмӕ. Ӕз ӕй сывӕллӕттӕн фехъусын кодтон ӕмӕ тынг бацин кодтой. Ома архайӕм, алы конкурстӕм дӕр цӕуӕм. Сымах куыд хорз у, конкурс Дыгуры рхъуыды кодтой, архайгӕ та дзы кӕны ӕнӕхъӕн республикӕ. Ма архайгути туххӕн зӕгъдзӕн еугур районтӕй Мӕздӕгӕй нӕмӕ Луковскойи дӕр адтӕй, Новостиновкӕй дӕр, уордиги дӕр нӕмӕ цудӕнцӕ. Куыд зонын, афтӕмӕй сӕхӕдӕг дӕр ма сӕхи фӕндыд фылдӕр. О, сӕхи фӕндыд адтӕй, уой туххӕн ӕма уойбӕрцӕ нӕ хизтан, фал ку нӕмӕ иди кодтонцӕ, та еунӕгей дӕр нӕ раздахтан. Лӕдӕргӕ байкодтан берӕ нцӕ, фал уӕддӕр ма ма нин мӕнӕ ахуради министрадӕ ка уоми дӕр ну абони дӕр си адтӕн ма ну байбӕл дес кодтонцӕ, уойбӕрцӕ данумӕ куд адтӕй ма Хуцауи фӕрци Хуцау агъазӕн хузгӕнӕг уӕд алцидӕр. Сывӕллӕттӕн уый хорз у конкурсты кӕй архайынц, фӕлӕ дарддӕр та сӕ царды цавӕрдӕр, мӕнӕ ис ахӕм ныхас, бонусӕй хонынц абон, сӕ царды сын цавӕрдӕр къӕпхӕнты ахсджиаг уыдзӕн ацы конкурс? О, уыдзӕн ӕй уый туххӕн ма уӕхуӕдӕг дӕр ӕй загътайтӕ, Уатати Зилимӕ цӕрӕнбон берӕ едис кодта, фал ма мӕн абони ахуради министради адтӕн, ма уоми дӕр айразмӕ бадзубанди кодтан Джанайти Маркки хӕццӕ. Ма эдитӕ ма скӕндзӕнӕй арфи гӕгъӕдитӕ ахургӕнгутӕй кӕцидӕрти ном ратдзӕнӕн. Ма сувӕллӕнттӕн дӕр идея уой туххӕй ма экзаментӕ идтими, уӕд сӕмӕ кӕсгӕ фӕккӕунцӕ, ку бацӕунцӕ ахурмӕ. Ма цымӕ Лада куыд хъуыды кӕны, сывӕллӕттӕ та цавӕр хъуыдыйыл хӕст сты? Бафӕрсиккам сӕ уӕдта? Сӕ бӕргӕ зӕгъӕнтӕ. Уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис конкурсы архайын? О, тынг фӕцыди нӕ зӕрдӕмӕ. Ма цӕмӕй фӕцыд дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр? Бирӕ сывӕллӕттӕ дзы уыди, ӕмӕ мын тынг фӕцыди, куыд дзырдтой. Сӕрмӕт, мӕнӕ гъер сдзырдта иронау, нӕ? Мӕ мӕм диссаг фӕкасти, горӕты цӕрыс, нӕ? Ма иронау афтӕ дзӕбӕх, иуӕй уый куыддӕр ӕнахуыр у мӕ фарст, нӕ? Ирон лӕджы фӕрс иронау куыд дзурыс, афтӕ дзӕбӕх, зӕгъгӕ. Бакӕнтӕ, дигоронау дӕр кӕдзос дзоруй. Мӕ хӕдзарӕ. Радзорай дигоронау дӕр. Иронӕй ма иронау дзоруй, ӕма ду ба дигоронӕй ма дигоронау дӕр. Ду ба ӕма димадӕ. Ӕз ба ӕма димадӕ. Ма радзор. Хӕдзары иронау фӕдзурут? Ӕма ма радзорут конкурс тыххӕй. Кӕд цымӕ Яго мады зӕрдӕмӕ исты тынгдӕр фӕцыдис? Кӕдӕй ардӕм архайыс уонити радзоры? Естӕнин? 18. Конкурсти адтӕн 18 годти первый место райстон. Скъоламӕ дӕр нӕма ацыдӕй. Мӕнӕ фыццаг бынат кой скодта, ӕмӕ цалынмӕ дзурыс, уӕдмӕ уал нын режиссертӕ дӕр видеормӕ ӕвдисыс, ды та дзур. 20 годы дӕр адтӕн, уоми дӕр первый место райстон. Мама мӕнӕ ӕрӕги дӕр ма адтӕн конкурси, уоми дӕр первый место райахӕстон. Ма Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыбыр ныхасӕй. Дӕ хотӕ, хӕрзхотӕ, хорз, хӕрзхом ӕфсымӕр сты, нӕ? Ды та? Ӕмдзӕвгӕтӕ цавӕр ӕмдзӕвгӕ дзырдтай? Ӕвӕццӕгӕн ӕй дӕ хорз уаид. Ӕмдзӕвгӕ куы радзурид, уӕд хорз уаид. Ӕвӕццӕгӕн ӕмдзӕвгӕтӕ радзурой мах Ковгӕ дӕр ракӕнуй. Кувгӕ уал кӕнӕм. Ну, науӕд ӕвӕццӕгӕн кувынӕй райдайын хъуыдис. А дуйней дӕр. Ну, зӕгъай уӕддӕр. На, на, ма йӕ хъыгдара. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд хорз адӕм. А дуйней дарӕг, дуйней раттӕг, не сфӕлдесӕг, устур кадгин еунӕг Хуцау, табу дӕхецӕн, ковӕн дӕмӕ, корӕн де, нӕ кувдтӕмӕ хуарзӕй фегъусӕд. Нивӕ, амонд, рӕсугъд, ӕвӕсмон цард, ӕнӕнез, ӕнӕфидбилизӕй. Нӕ царди доги адӕймагӕн хуарз фарнӕй чи равардта, е уомӕй ачи хуарз адӕн, уонӕн сӕ бийнонтӕ, сӕ уарзон адӕн, не гас Иристон дӕр. Устур, хайгин ма хайргин куд унцӕ, ечи фарнӕ ма амонд балӕвар кӕнӕ, сугъдӕг изӕдтӕ ма идаугутӕ, сугъзӕрийнӕ базургин Уасгерги, Мадӕ Майрӕн, хуари Уачелла, фонси фӕлвӕра, рохс ковӕндӕнттӕ, бунати бӕрӕгбон, табо хуарзӕнхӕй, ковӕн уӕмӕ корӕн уе, Хуцауи размӕ уӕмӕ чи хъаурӕ ма барӕ лӕвӕрдес, уомӕй дӕр, Хуцауӕй дӕр, изӕдтӕй дӕр, идаугутӕй дӕр ракоретӕ. Машинертӕ къерей, нӕ бӕгӕний къос, адгинӕй, нӕ куфт баст мах цӕунӕ райсун кӕнӕ. Сафа, о Сафа, ду Хуцаумӕ цӕуӕг дӕ, нӕ куфт нин дӕ хӕццӕ фӕххӕссӕ. Хуарзийнадӕй махӕй ка феронх ӕй, уой ба бафтауӕ, ма баст мах цӕунӕ райсун кӕнӕ. Мӕнӕ хуарзадӕн. Ахӕм дзӕбӕх зӕронд лӕг уыдзӕнис йӕ кармӕ куы бацӕуа. Сӕрмӕт бахатыр кӕ, фӕлӕ нӕ рӕстӕг къуындӕг у. Ды зонын, сахатмӕ рдӕг кувдзынӕ, фӕлӕ нын уыйбӕрц рӕстӕг нӕ хатыр дӕ курӕм. Дӕ мад, дӕ фыдӕн, дӕ нанайӕн бахъомыл у рӕсугъдӕй. Ирыстон дӕ сӕрбӕрзонд куыд уа, ахӕм стыр лӕг ысу. Ӕртӕ раттӕм нӕ иннӕ уазджытӕн дӕр ныхасы бар. Зарина, фӕстӕдӕр нын радзурдзынӕ де мдзӕвгӕ? Ӕви дӕ ӕрфӕнды? Давай нур радзур. Ома дӕ хорзӕх. Уӕ бонтӕ хорз! Ӕз дӕн Тыджыты Зӕринӕ. Цыппӕрӕм къласы ахуырдзау. Радзордзӕн уын Малити Георгийы мдзӕвгӕ «Федог». Рохсмӕ фӕсевӕд тундетӕ, рохсмӕ цӕуетӕ ӕнгом. Нифс, лӕгдзийнадӕ уарзетӕ, скӕнтӕ муггагмӕ стур ном. Арвмӕ мӕсугӕ маетӕ, хормӕ скӕнетӕ фӕндаг. Хӕйт зӕрдиуагӕй уаетӕ, догъи ма уотӕ фӕстаг. Тари цӕфсӕд сӕребарӕ, мегъи сорӕд ӕ тунтӕй, цард мабал уӕд гъезӕмарӕ, зӕнхӕ райзол уӕд рунтӕй. Рохсмӕ фӕсевӕд тундетӕ, рохсмӕ цӕуетӕ ӕнгом. Нифс, лӕгдзийнадӕ уарзетӕ, скӕнтӕ муггагмӕ стур ном. Бузныг дын, стыр бузныг дын. Но Заринӕмӕ ма мӕ фӕндид байхъусын уый тыххӕй ӕмӕ Рамоновы хъӕуӕй ссыдис ӕмӕ сывӕллӕтты куыд цӕттӕ кодтай, ды та зӕрдиагӕй бацӕттӕ кодтой. Куыд зонӕм, афтӕмӕй нӕм арӕх ӕрбацӕуыс махмӕ, ӕфцӕгдӕр ма ныхас кодтой. Сывӕллӕттӕ тынг ахсджиаг, ома куы сын радтон ӕмдзӕвгӕтӕ, уӕд загътон конкурсмӕ, рдӕбон куыд загътон, афтӕ зӕгъын конкурсмӕ нӕ фӕхуыдтой. Ӕмӕ уӕд загътой, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгӕй цӕуӕм. Нӕ скъолайы дзы уыди ӕхсӕз сывӕллоны архайгӕ чи кодта, уыдонӕй дыууӕ уыдысты райдиан кълӕсты скъоладзаутӕ, цыппар та хистӕр кълӕстӕй фӕндзӕмӕй ӕмӕ ӕртӕ та фарӕстӕм кълас. Уымӕй уӕлдай бацахстам дыууӕ фыццаг бынаты, уый уыди иу дзы райдиан кълӕсты скъоладзау, иннӕ та ӕвдӕм къласы скъоладзау уыди. Ис ын уырыссаг мыггаг нӕ уый, фӕлӕ йӕ мад дзуры иронау. Кӕй хӕрӕфырттой, дам, тынг ахсджиаг вӕййы, нӕ? Хӕдзары дӕр дзурынц иронау. Уырыссаг мыггаг ын уый бӕлвырд ницӕуыл дзурӕг у, ӕвӕццӕгӕн. Ома махмӕ хъӕуы дӕр, скъолайы дӕр иуылдӕр дзурӕм иронау. Ис нӕм туркӕгтӕ дӕр, кӕцытӕ дзурынц иронау. Стыр хӕстыл ӕвӕрд ис уыдоны раст фыссын, раст кӕсын сахуыр кӕн. Тимур, фидӕнмӕ уӕм цавӕр пълӕнттӕ ис, цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ? Цӕуын къох бафтауа, уӕд алы анз дӕр феврали мӕйы фӕккӕнӕн аллихузи адӕмихӕттити ӕхсӕн. Е нур, зӕгъдзиан, мӕнӕ туркаг загъта, ӕма туркаг сувӕллон радзордзӕй хе взагбӕл, дигорон ӕви ирон куд фӕндӕуа, уотӕ. Еуетӕ скӕнӕн. Ма нӕмӕ уоми дӕр еугурӕйбӕрцӕ нӕмӕ нӕма адтӕй уоми дӕр, фал еци конкурс мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕрдӕр фӕццӕуй. Аллихузи адӕмихӕтти фӕуунцӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕ къухы цыдӕр ис, ну, цӕнистӕр мӕ сӕ равдисӕм уыдон дӕр. О, ай мӕнӕ фӕстаг куы адтӕй конкурс, уӕд лӕвӕрттӕ син равардтонцӕ мӕнӕ. Чингутӕ? Чингутӕ, хо. За участие Сӕрмӕтӕн первый бынат не ахӕста ма ин Иначе Иристони зӕрдӕ унаухӕн Заринке такое за участие и Зарина ӕмӕ Сӕрмӕт, ӕргомӕй ма зӕгъут, чингуытӕ кӕсын уарзут? Ирон чингуытӕ дӕр фӕкӕсут? Ма уӕ уарзондӕр автортӕ чи сты, кӕй уарзут, кӕй... Хетӕгкаты Къоста. Ноджыдӕр ма? Искуы фехъуыстай Гӕдиаты Секъа? Секъа ба мӕнӕн тӕккӕ дӕр ӕй зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр. Джусойты Нафи. Ехӕй хъӕбӕр зонунцӕ Хидирти Ехӕй ӕмдзӕвгитӕ дӕр дзорунцӕ. Лескенӕй рацӕугӕ. Алагир районӕй дарддӕр ма кӕцы районты архайдтой? Еугур районтӕ дӕр хеуон куд загътон, Кӕрдзинӕй дӕр нӕма адтӕй, Змейкӕй дӕр нӕма адтӕй, Беслӕнӕй нӕма адтӕй. Мӕздӕгӕй дӕр ма загъта. Заманхъулӕй та? Ма Заманхъул ба не схъӕрттӕнцӕ. Федтай дӕ кӕрдзин дзы архайдта. Лескен адтӕй, Махческа адтӕнцӕ. Ну, Црау. Бацӕттӕ кӕй иннӕ азмӕ Заманхъул дӕхӕдӕг. Рагацау мӕм Кӕд уыдзӕнис Кодзырти Марини хӕццӕ дзурдтон ма нӕ йӕ равдӕлдис. Иннӕ фембӕлд сывӕллӕттимӕ, иннӕ конкурс кӕд уыдзӕнис, стӕй жюрийы уӕнгтӕ цӕттӕ уыдзысты уыйас сывӕллӕттӕм байхъусынмӕ. Заманхъули рох нӕ адтӕй, дзурдтон Марини хӕццӕ, фал махӕн рӕстӕг син нӕ уадӕй. Ладӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ ацы ныхасмӕ гӕсгӕ ис махмӕ ӕрмӕджытӕ нӕ дарддӕр, модон тыххӕй дӕр гыццыл зӕгъын хъӕуы дӕр. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд ӕвӕццӕгӕн Раджы Хуссар Ирыстон дӕр уыдис егъау ерыс, уым та хуыздӕр ӕмдзӕвгӕкӕсджытӕ равзӕрстой телепроекты фӕлгӕты. Жюрийы уӕнгтӕ ӕхсӕз мӕй дӕргъы кастысты ерысы архайджыты ӕнтыстдзинӕдтӕм. Афтӕмӕй рабӕрӕг кодтой хуыздӕрты. Иуӕй-иу уӕлахиздзаутӕ сӕхи афтӕ дзӕбӕх равдыстой, ӕмӕ сӕ театралон дӕсныйад равзарынмӕ дӕр ма разӕнгард кодтой. Ахӕм хабӕрттӕ Ладӕ, уӕдӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы ерыстӕ тынг пайда сты. Хӕдӕгай, ды сывӕллонӕй арӕх уарзтай ахӕм конкурсты архайын? Ой, дӕ бирӕ уарзтон ахӕм ерыстӕ. Дӕр ма куы фембӕлӕм къласонтимӕ, уӕд мӕ фӕфӕзмынц, сӕр куыд тылдтон, мӕ уый мӕнӕ куыд кастӕн, уый мӕнмӕ гӕсгӕ уый удӕнцойдзинад у. Ерыстӕ кӕд арӕх нӕ архайдтон, уӕддӕр сӕ ӕз дӕр уарзтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕнӕ ныртӕккӕ цы мадзалы кой скодтам, Аида, уый дӕр цыма тынг ахсджиаг у, афтӕ мӕм кӕсы мӕнмӕ дӕр, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ноджы фылдӕр архайат, ноджы фылдӕр скъоладзаутӕ цӕмӕй уӕм цӕуой уӕ конкурсмӕ, уый тыххӕй ма ахӕм конкурстӕ, ахӕм ерысты фӕрцы мадӕлон ӕвзаг дӕр парахат кӕны. Ма куд ӕй уодзӕн, конкурстӕ дӕр гъӕугӕ кӕнунцӕ, фал гъӕуама хӕдзарӕй рацӕуа, мӕнӕ на на иннетӕ бӕдӕлтти куд сахур кодта, иннетӕ дӕр уотӕ кӕнунцӕ. Ӕндӕр уотӕ проспектмӕ бацотӕ ма си ирон, дигорон, фӕсхонхаг нӕ си фегъосдзӕнӕ уойбӕрцӕ. Расӕгъгӕйӕ ам демӕ фӕбыцӕу уыдзӕн тыххӕй ӕмӕ ныртӕккӕ арӕхдӕр райдыдтой фӕсивӕд дзурын. Чи зоны, мода фӕзындис. Хатир бакӕнтӕ, кӕд горӕти дзорунцӕ, гъӕути ба бацотӕ сувӕллӕнтти рӕвдауӕндӕнттӕмӕ мӕй фӕйндзӕнӕйтӕ цирдигонау фӕдздзорунцӕ. Нӕ дзорунцӕ маддӕлон ӕвзаг. Уый дардмӕ чи нӕ кӕсы, ахӕм ныййарджытӕн сӕ рӕдыд у, уый тыххӕй ма мадӕлон ӕвзаг цас хуыздӕр зонай, уыйас дӕ кӕстӕр размӕ тынгдӕр акъахдзӕф кӕндзӕнис, уый тыххӕй ма йӕхи чи нӕ уарзы, уый дам искӕй дӕр нӕ уарзы, йӕ мадӕлон ӕвзаг чи нӕ уарзы, уый искӕй ӕвзаг куыд хъуамӕ бауарза. Одолада ӕрдӕбон ма мӕнӕ театры кой дӕр скӕнын мӕ фӕнды, уымӕн ӕмӕ ма нӕм ис иу хъусынгӕнинаг, мӕ хорз уаид уый тыххӕй дӕр мӕнӕ ныртӕккӕ дӕхӕдӕг куы зӕгъыс балет ӕмӕ оперӕимӕ баст куы у, нӕ? Цы у балет, цы у опера, ацы фарстатӕн дзуапп раттыныл разы сты Дзӕуджыхъӕу Мариинаг театры филиалы. Райдыдтой дзы театралон уроктӕ, сӕрмагондӕй арӕзт сты фӕсивӕд, астӕуккаг ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕн. Семӕ кусдзысты Санкт-Петербурджы Мариинаг театры зындгонддӕр артисттӕ. Мадзал амонӕг уыдзӕн хореограф, национ театралон преми «Сыгъзӕрин маскӕ-йы лауреат, Мариинаг театры балеты солист Юрий Смекалов. Ахӕм уроктӕ пайда сты рӕзгӕ фӕлтӕрӕн мидварн хъӕздыг кӕнынӕн дӕр ма. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын, мӕнӕ нӕм цы ӕрыгон фӕсивӕд ӕрбацыд, уыдон дӕр, уыдонӕн дӕр пайда кӕй уыдзӕнис ацы информаци. Чи зоны, мӕ фидӕны цы райуайдзӕнис. артисттӕ ӕмӕ сӕм мах билеттӕ дӕр ӕлхӕнынмӕ не ссардзыстӕм, уӕд нын сӕ нана баххуыс кӕндзӕн. Хорз, стыр бузныг уын, бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ уӕ къухы бафтыд. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Бузныг. Ныр та рекламӕмӕ та цыбыр рекламӕйы фӕстӕ ногӕй фембӕлдзыстӕм, уыдзӕн нӕм цымыдисаг уазджытӕ. Раст зӕгъыс. Уӕрӕсейы Федерацийы хицауад почтӕйӕн радих кӕндзӕн 4 миллиарды ӕмӕ 200 милуан сомы. Уыцы фӕрӕзтӕ ӕххуыс уыдзысты зынвадат хъӕуты почтӕйӕн цы хайӕдтӕ ис, уыдоны рацарӕзтӕн сты 770. Уӕвгӕ та почтӕйы хайӕдтӕ нӕ бӕстӕйы ӕдӕппӕтӕй ис 38 мины. Уӕрӕсейы президент Владимир Путин дыууӕ азы размӕ почтӕйӕн бабар кодта адӕмӕн ног лӕггӕдтӕ скӕнын. Цавӕртӕ уыдзысты ӕххӕстӕй, уый сбӕрӕг уыдзӕн 2025 азы кӕронмӕ, фӕлӕ сӕ дӕтдзысты ӕвадат хъӕуты дӕр Лада. Сентябры фыццаг бонты Уӕрӕсейы райдыдта 2024 азӕн газеттӕ ӕмӕ журналтӕ рафыссыны кампани. Фӕуыдзӕн цалдӕр боны фӕстӕ цыппар мӕйы адӕмӕн уыдис уӕрӕсейаг ӕмӕ бынӕттон газеттӕ ӕмӕ журналтӕ рафыссыны фадат. Ныридӕгӕн ӕрмӕст нӕ республикӕйы сты 31 газеты ӕмӕ 15 журналы. Куыд фӕзӕгъынц, зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн парахатӕй ис равзарӕн, фӕлӕ цымӕ раздӕрау рафыссынц адӕм газеттӕ ӕмӕ журналтӕ ацы ӕмӕ ма ӕндӕр фӕрстытӕ мах ратдзыстӕм нӕ уазджытӕм. Уыдон та сты Кировы районы газет «Размӕ-йы сӕйраг редактор Милдзыхты Анжела, журнал «Ирӕф-ы сӕйраг редактор Скъодтаты Эльбрус ӕмӕ журнал «Мах дуг-ы сӕйраг редактор Хетӕгкаты Оксана ӕмӕ уӕ изӕр хорз. Цыппар мӕйы уыдис адӕмӕн газеттӕ ӕмӕ журналтӕ рафыссыны рӕстӕг ӕмӕ цавӕр хатдзӕгтӕ скодтат абоны бонмӕ уӕвгӕ вӕййы ахӕм азтӕ ӕмӕ адӕргъвӕтин кӕнут рафыссыны кампани ацы аз кӕд фӕуыдзӕн ӕмӕ цы хатдзӕгтӕ скодтат? Нӕлгоймаг Эльбрус, ӕвӕццӕгӕн, ды зӕгъдзынӕ. Бузныг. Мӕнмӕ гӕсгӕ, иннӕ хаттӕй лӕгъуздӕр нӕ цӕуй нуртӕккӕ журнал, ӕз журнали рӕфкой кӕндзӕн, уогӕ Алчидӕр еугурӕй дӕр нӕхе нцӕ, уой кой фал кӕци хуӕздӕр. Ма иннӕ хаттӕй лӕгъуздӕр нӕ цӕуй. Исӕнхӕст кодтан махбӕл паддзахадон планес 500 экземпляри. Ма исӕнхӕст кодтан уже. Уогӕ ба ма ӕвӕдзи кадӕртӕ финсунцӕ ӕртиндӕсӕймаг ӕнсуримӕ ӕртиндӕсӕймаг уомӕй рахъӕртун кодтонцӕ, радаргъ кодтонцӕ финсуни рӕстӕгмӕ. Хуарзӕй адӕнӕй фулдӕр рафинстонцӕ сӕхуӕдтӕ, фал нин фенхус кодтонцӕ дууӕ районей администрацитӕ дӕр, скъола ӕма Дигорай хецауадӕ. Ма махӕн ӕнхӕстӕй фиццаг анзи мбес. Районты та хабар куыд цӕуы? Раст загъта, цыппар мӕй нын уыдис, цӕмӕй Кировы районы цӕрджытӕ, стӕй ӕнӕхъӕн республикӕйы дӕр Кировы районы минӕвӕрттӕ кӕм ис, уыдонӕн уыдис фадат рафыссын газет «Размӕ». Афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ фыццаг афӕдзы ӕрдӕг куыд уыдис нӕ тираж, ӕрдӕр афтӕ у, уӕд уый раст нӕ уыдзӕнис. Дыууӕ минмӕ нӕма схӕццӕ стӕм. План дыууӕ мины, нӕ? План цас фылдӕр, уыйас хуыздӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ афӕдзы фыццаг ӕрдӕгы уыдис нӕ тираж 2300 экземпляры. Анжела, Кировы районы цал адӕм, цас бинонтӕ цӕры, цал хӕдзары дзы? Бинонтӕ бӕлвырд цас сты, уый уын нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ дзы ис авд хъӕуы. Стӕй мах район, нӕ зонын, дызӕрдыг кӕнын, раст зӕгъгӕйӕ, иннӕ районты дӕр афтӕ у хабар уый, фӕлӕ мах районы хорздзинад ис уый, ӕмӕ тынг фидар ӕмӕ тынг цӕстдард цӕуы районы администрацийӕ подпискӕйы газет рафыссынады хабар куы райдайы, уӕд уымӕ. Нӕкуысаты Барис, районы сӕргълӕууӕг, администрацийы сӕргълӕууӕг Батяты Хъазбег, газеты куратор. Уый раздӕр администрацитӕн сӕ хӕс уыдис махӕн ӕххуыс кӕнын. Ӕмӕ уын кӕй ӕххуыс кӕнынц, мӕ гӕсгӕ уын хъуамӕ диссаг ма цы уа. Уый у боны фӕтк, уый у афӕдзӕй афӕдзмӕ цы фӕтк ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уый. Гӕнӕн ис ӕмӕ афтӕ дӕр у, фӕлӕ ӕз дызӕрдыг кӕнын ӕмӕ се ппӕт районты дӕр хабар афтӕ у, уый. Ӕхсызгон у, гайддӕр ма ӕххуыс кӕнынц, мӕхӕдӕг дӕр уыцы районӕй дӕн, мӕ абоны боны йог Лада куы дзурӕм, уӕд дыууӕ минмӕ нӕма схӕццӕ стӕм. Ерма ацы цалдӕр боны, стӕй ма йыл иу цалдӕр боны бафтыдтой, адӕргъвӕтинӕй кодтой иу гыццыл рафыссыны хабар. Мӕ кӕд нӕ къухы бафта, уӕд та. Ёйтӕ куыд фӕкӕнынц, зоныс, фӕстагмӕ мӕ уӕд тынг-тынг тагъд фӕкӕнынц, цӕмӕй рафыссой. Нӕ, мах районы загътон ӕрдӕбон дӕр, сӕ цӕст нӕм тынг фӕдардтой. Цыдӕриддӕр дзы уагдӕттӕ ис, уыдоны хицӕуттӕ дӕр, газеты куратор Басаты Иринӕ дӕр администрацийы сӕргълӕууӕгӕн йӕ хӕдивӕг, кувӕндӕттӕ, зӕхкусджытӕ, ахуыргӕнджытӕ, дохтыртӕ, се ппӕт дӕр. Мӕ сын стыр бузныг дӕн уымӕй. Оксана, ды дӕр ма нын бамбарын кӕуды сымахмӕ та? Куыд сты хабӕрттӕ? Махӕн дӕр рхӕццӕ нӕ уарзон рӕстӕг къӕдзыгты подпискӕйыл куы фӕкусӕм, е уӕд ӕмӕ иннӕ хӕттытӕй цауддӕр нӕу ацы аз дӕр ӕмӕ уый мӕ нӕ зӕрдӕ райы, фӕлӕ махӕн куыд равдыста йӕхи, цард йӕхи куыд ӕвдисы, уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ ирон адӕм куыд сты, афтӕ фӕстагмӕ ма йӕ фӕуадзынц сӕ хъуыддӕгтӕ иууылдӕр. Ер алы хатт дӕр афтӕ вӕййы. Мӕнӕ ма къуыри баззади, дыууӕ къуырийы баззадис, йе уӕд фӕфылдӕр вӕййы, дзӕвгар фӕфылдӕр вӕййы, ӕмӕ та уыцы рӕстӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ирӕттӕ не стӕм. Бирӕ патриоттӕ цӕрынц ӕндӕр горӕтты. Ирӕзон, чи зоны, ӕмтӕккӕ дӕр кӕсы Мӕргъиты Анатолий. Ис ма дын ноджыдӕр ӕххуысгӕнджытӕ. Уыдон афӕдзӕй-афӕдзмӕ рафыссынц газет, журнал. Ацы аз дын уыдис ахӕм ӕххуысгӕнджытӕ? Ацы аз дӕр нын ис стыр бузныг сын фыццаджыдӕр, кӕд Ирыстоны нӕ цӕрынц, уӕддӕр сӕ зӕрдӕ ацы фарстайыл кӕй рисы ӕмӕ кӕй аудынц ирондзинадыл, ирон литературӕйыл, ирон ӕвзагыл, уый афтӕ хуыйны, уымӕн ӕмӕ уыдон сты уыцы фӕрӕзтӕ, йӕ бахъахъхъӕныныл чи архайы. Ӕмӕ йе зӕгъӕм, мӕнӕ ӕз абон стыр бузныг мӕ сӕрыстыр кӕмӕй дӕн, уыдонӕй иу у Мӕргъиты Анатолий Сочийы цы диаспорӕйы, уый у ӕппӕты стырдӕр диаспорӕтӕй иу, ӕмӕ ахъуыды ма кӕнут, ӕртӕсӕдӕ экземпляры Сочимӕ куы ацӕуа, уӕд уым йӕ къух сӕ къухмӕ куы райсой, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн исты ӕнкъарӕнтӕй уӕлдай ма сын исты ахъаз дӕр фӕвӕййы. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ирондзинад чи парахат кӕны, мӕнӕ мыхуыр фӕрӕзты уылты йӕ уыдонӕн. Уӕдӕ ма уӕд мӕм ахӕм фарст ис. Ир зӕгъӕм, мӕнӕ алы аз дӕр цавӕрдӕр, мӕнӕ куы рхӕццӕ вӕййы уыцы рафыссыны компани, уӕд вӕййы цавӕрдӕр уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ адӕм райдайынц газеттӕ ӕмӕ журналтӕ фыссын. Фӕлӕ гъер афтӕ нӕу, мӕ ныртӕккӕ цард размӕ цӕуы, домӕнтӕ дӕр ивынц ӕмӕ цавӕрдӕр ног хъуыддӕгтӕ, хъуыдытӕ самал кӕнут, нӕ, цӕмӕй адӕм фылдӕр фыссой, зӕгъгӕ, ма мӕнӕ нырыкконимӕ баст, ӕз куыд ӕрыгон афтӕ дзурын. Ома социалон хуызӕгты кой кӕныс? Социалон хуызӕгты дӕр фӕуӕд, фӕлӕ цавӕрдӕр ног гӕнӕнтӕ. Ног ныхас, контент. Куыд пайда кӕнут уыцы хабӕрттӕй? Абон уыцы хабӕрттӕй фӕстӕ зайын ӕппындӕр нӕй. Мӕнӕ мыхуыры фӕрӕзтӕй зӕгъын. Уымӕн ӕмӕ ӕмдзу куы нӕ кӕнӕм, уӕд чи нӕ кӕсы, уыдоны бынтон фесафдзыстӕм. Ӕмӕ нӕ комитеты руаджы дӕр размӕ цӕуӕм, уыдон нӕ паддзахад нӕ размӕ цы хӕстӕ вӕры, уыдонӕй иу у уый дӕр. Ӕмӕ подкасттӕ кӕнӕм зонутӕй нӕ, алы студий дӕр ныртӕккӕ редакциты ис студитӕ ӕмӕ подкасттӕ фыссӕм. Иннӕ ахӕм социалон хуызӕгтӕ дарддӕр расидӕм конкурстӕ, Ерӕй зонут, мах дуджы преми фыццаг хатт ӕндӕр аз радтам, мӕтӕй мӕнӕ гъер расиддзыстӕм ног азы размӕ, ӕмӕ нын Хуыцау нӕ къухы бафтын кӕнӕд Джусойты Ома махӕй Альберты фыццаг хъусӕм уыцы хабӕрттӕ кӕнӕ? Ныртӕккӕ йӕ сымах фыццаг хъусут, уымӕн ӕмӕ йӕ нӕ социалон хуызӕджы дӕр нӕма равӕрдтам, мӕнӕ йӕ ног азы къӕсӕрыл ахӕм лӕвар бакӕндзыстӕм нӕ кӕсджытӕн ӕмӕ иронау чи фыссы, йӕ уыдонӕн, ӕмӕ сӕм фадат уыдзӕнис архайын премийы. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, амалхъомты руаджы ӕмӕ уыцы амалхъом та у мӕнӕ ӕрдӕбон кӕй кой кодтон, Ирыстоныл йӕ зӕрдӕ кӕмӕн рисы, ам ӕнӕцӕргӕйӕ, уыдонӕй иу, ӕмӕ уый у Джусойты Альберт Мӕскуыйы цӕры. Хуыцау раарфӕ кӕнӕд, цӕмӕй газеттӕ ӕмӕ журналтӕ кӕсой, уый тыххӕй канд почтӕйы уылты рафыссынӕн фадӕттӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ нӕ фӕарынц, фӕлӕ ма бирӕтӕ та балхӕнынц киоск. Ӕрдӕбон комитет кой скодтай, арӕзт ӕрцыдысты киосктӕ дӕр ӕмӕ куыд кусынц, стӕй уӕвгӕ та адӕм цы газеттӕ фыссынц, уый тыххӕй Саулаты Дзерассӕ сбӕрӕг кодта ӕмӕ аныхас кодта газеткӕсджытимӕ дӕр, стӕй нӕ республикӕйы сӕйраг газеты редактор Битарты Маринӕимӕ. Цымӕ цы зӕгъынц? Ныртӕккӕ газет раздӕрау сӕйраг хабархӕссӕг нал у. Кӕм цы рцыди, уый уыцы минут фенӕн ис интернеты. Фӕлӕ хистӕр фӕлтӕр уӕддӕр газеттыл иузӕрдион ӕмӕ ӕнувыд сты. Фыссынц ӕй, уарзынц ӕй кӕсын. Ӕрыгон адӕймаг куы ӕрбацӕуы ӕлхӕнынмӕ, уӕд ӕй ӕрфӕрсын, кӕмӕн ӕй хъӕуы, ӕмӕ дзы нырма иу дӕр нӕма загъта мӕхицӕн. Хистӕр кары адӕм фелхӕнынц газеттӕ. Алы бон дӕр мын кӕд иууылдӕр нӕ, уӕддӕр сӕ 90% ауӕй вӕййынц. Газетты мӕнг ныхӕстӕн бынат нӕй, интернетӕй афтӕ нӕ зӕгъдзынӕ. Алы уацхъуыды дӕр цалдӕр хатты сбӕрӕг кӕндзысты, ӕцӕг у ӕви нӕ, ӕмӕ йӕ стӕй мыхуыры рауадздзысты. Хистӕр кары адӕмӕн уый тынг ахсджиаг у. Къуыри дыууӕ хатты вӕййы куы рацӕуы газет, уӕд ӕй балхӕнын. Алыхуызон ног нӕ республикӕйы цы уавӕртӕ и, уыдон дзы фӕфыссынц ӕмӕ ӕз дӕр фӕкӕсын. Фӕстаг цалдӕр азы газет рафысджыты нымӕц дзӕвгар фӕкъаддӕр ис. Уый аххосӕгтӕн редакцитӕ ницы бакӕндзысты. Чи кусы, редактортӕ, стӕй редакцийы кусджытӕ дӕр, газеттӕ уой, журналтӕ уой, уыдонӕн, ӕвӕццӕгӕн ма, ацы фарстӕй зындӕр ӕмӕ риссагдӕр фарст нӕй. Уымӕн ӕмӕ ацы фарстыл цас фылдӕр дзурӕм, уыйбӕрц уавӕр хуыздӕр нӕ кӕны, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма ӕртӕккӕ къуырццӕвӕнмӕ дӕр ӕрхаудта, ӕрцыдис. Къуылымпыдзинӕдтӕ ӕрцӕуынц арӕхдӕр посты тыххӕй. Дзырдӕн зӕгъӕм, газет «Северная Осетия»-йы мыхуырон аргъ у 300 сомы. Кӕсджытӕ та йӕ рафыссынц 1540 сомӕй. Ахӕм аргъмӕ сгӕпп кӕны посты аххосӕй. Газетты бон ын ницы у. Уый нӕ, фӕлӕ ма уыцы аргъ ӕрвылаз фӕвӕййы 10-15 проценты уӕлдӕр. Ма кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм аргъӕй газеткӕсӕгӕн йӕ бон нӕу уыйбӕрц фӕрӕзтӕ нӕй адӕммӕ, цӕмӕй сӕ уарзон газеттӕ рафыссой. Северные Осетии дӕр, Рӕстдзинад дӕр ӕмӕ ма районы газет дӕр. Иу хъуыддаг та ма газет адӕймагмӕ фӕхӕццӕ кӕнын у. Арӕх постхӕсджытӕ алы фсӕнттӕй афоныл уыцы куыст нӕ бакӕнынц. Кӕй куыдз бахъыгдары, кӕй та фӕндаг кӕй нӕй, уый. Кӕд ма газет Северной Осетии у ӕрвылбоны газет, уӕд газеткӕсӕгӕй куы рафыссы, уӕд ӕм бацӕу, ӕрбахӕссынц ӕм газет къуыри дыууӕ-ӕртӕ хатты ууыл нал дзурӕм, фӕлӕ къуыри иу хатт ӕмӕ дыууӕ къуырийы иу хатт. Ӕмӕ афтӕмӕй ӕдзухдӕр редакцимӕ адӕм дзурынц, ома газеткӕсджытӕ цӕугӕ дӕр ӕрбакӕнынц, дзургӕ дӕр кӕнынц ӕмӕ сӕ фарста у афтӕ, цӕмӕн ӕй рафыссӕм, кӕд ӕмӕ нӕм ӕй нӕ хӕссынц, уӕд. Ныртӕккӕ газетты редакцитӕ архайынц адӕмимӕ ӕнгомдӕр уӕвыныл. Чи сӕм ӕрбадзуры, уыдонӕн сӕ номыр райсынц, бафӕрсынц сӕ, чи ӕмӕ кӕцӕй сты, уымӕй. Бацархайынц сын баххуыс кӕныныл, цӕмӕй сӕ иузӕрдион кӕсджыты зӕрдӕхудты ма цӕуой, стӕй цӕмӕй сӕ рафысджыты нымӕц дӕр къаддӕр ма кӕна. Саулаты Дзерассӕ, Дудайты Артур, сӕрмагондӕй программӕ Йӕ рӕстӕгӕн. Анжела, дӕ хорзӕхӕй зӕгъ-ма, цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтыл ӕмбӕлут ныртӕккӕ? Раст зӕгъгӕйӕ, ӕмбӕлӕм мӕнӕ йӕ сюжеты дӕр загъта, уый адӕм фылдӕр рафыссой, зӕгъгӕ, фӕлӕ ӕртӕккӕ цы уавӕрты сты районты газеттӕ, республикон газеттӕ дӕр, журналтӕ дӕр, уыдонӕн сӕ къуылымпыдзинад баст у аргъимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис сын бӕрзонд аргъ се ппӕтӕн дӕр. Уый редакциты аххос нӕу, не ппӕт дӕр ӕй зонӕм. Уый та у почтӕйы. Уый у почтӕйы аххос. Ер Дзӕуджыхъӕуы мӕйнӕрӕтты куыд уый нӕ зонын, фӕлӕ Кировы районӕн ма къуылымпыдзинад у уый дӕр ӕмӕ почтӕ скодта цыдӕр реформӕтӕ. Бирӕ адӕмы газетты лыггӕнинаг фарста. Постхӕсджытӕ дӕр нын нӕй. Газетӕн йӕ цас у ӕмӕ хъуамӕ цас рафыссой почтӕйы уылты, стӕй комкоммӕ ис рафыссын, стӕй журналтӕн дӕр уыцы фарст. Махӕн нӕ газеты аргъ у 638 сомы, капеччытӕ куы ӕрбатымбыл кӕнӕм, уӕд. Ерӕй почтӕйы уылты фыссӕм, нӕхиуылты йӕ фыссӕм, уӕддӕр йӕ аргъ у ахӕм, уымӕн ӕмӕ газет ласгӕ у Дзӕуджыхъӕуӕй, ӕмӕ махӕн нӕхицӕн уыцы уавӕртӕ ӕмӕ фадӕттӕ нӕй. Цас у? Йӕхи аргъ газетӕн мах дзы нӕхӕдӕг рисӕм 102 сомы ӕрмӕстдӕр. Иннӕтӕ иууылдӕр исы почтӕ йӕхицӕн. Ома 5% дӕр нӕ, 100% дӕр нӕ, фӕлӕ цалдӕр. Хӕрз, хӕрз гыццыл процент. Ма иннӕ къуылымпыдзинад та, зӕгъӕм, ӕз цӕрын кӕмдӕр уыртӕ дӕрддзӕф ран хъӕуы, ӕмӕ газеттӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ исын. Мах газет къуыри ӕртӕ хатты рацӕуы, дыццӕджы, цыппӕрӕмы ӕмӕ сабаты, ӕмӕ мӕм сӕ зӕгъӕм, сабаты иу хаст ӕрбакодтой. Мӕ ма зӕронд хабӕрттӕ кӕм кӕй Афтӕмӕй телефоны сӕ базондзынӕ? Телеуынынад, социалон хызӕгтӕ, уым ӕз раздӕронӕй хабӕрттӕ иууылдӕр. ӕрӕвӕрынц. Йӕ журналтӕн та ӕнцондӕр у уыцы хабӕртты уый тыххӕй, ӕмӕ сымах хабар ома цы рцыдис, ныртӕккӕ цы рцыдис, уыцы хабӕрттӕ ныхас уыд, фӕлӕ адӕмӕн уӕ аивадӕй, адӕмы аивадӕй, фысджыты фӕрцы удӕнцойдзинад, афтӕ зӕгъӕм, нӕ? Фӕлӕ уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн ис къуылымпыдзинӕдтӕ. Ӕмӕ куыд зӕгъой, еныр мах журнали аргъӕй ӕхсӕстумӕн. Е уӕхуӕдтӕ нет ӕртӕсӕдӕ фарсемӕй фулдӕрӕй. Почта байбилӕфтауй еу 101%. Ма уӕддӕр хӕдзар нуй. Махӕй уӕлдӕр нӕ кӕнӕн, цӕмӕй фулдӕрӕй хестӕртӕ фенсунцӕ. Ӕнӕбон адӕн ка ке бон нӕ уӕхӕнттӕ. Фирмӕ нырдӕбон Маринӕ куыд загъта, афтӕмӕй, дам, уыйбӕрц, ома дзургӕ йыл кӕнӕм, уыйбӕрц, дам, ыл дзурӕм, фӕлӕ дзы уӕддӕр ивгӕ уыйас ницы кӕны, зӕгъгӕ. Мирмӕ нӕ равдысты цалынмӕ ныхас кӕнӕм, ма ис рӕстӕг, уӕдмӕ ма нӕ зӕгъут, цы ис уӕдӕ бакӕнӕн, цӕмӕй ацы хъуыддагӕй мӕн ӕрмӕст дзурынӕй нӕ, фӕлӕ дзы исты аива хъуыддаджы рдӕм. Чи зоны, журналтӕн ацы фарста ӕнцондӕр у, уымӕн ӕмӕ иу мӕй иу хатт йеддӕмӕ нӕ цӕуӕм мах ӕртӕ мӕйы иу хатт. Ӕмӕ цӕмӕй почтӕ мах сайды бынаты ма уӕм почтӕйы раз, уый тыххӕй мах ӕрхъуыды кодтам афтӕ. Ныртӕккӕ журнал Мах дуг почтӕйы уылты цӕмӕй рафыссӕм, уый тыххӕй хъӕуы гыццыл хъуагӕй 800 сомы. Уый у ӕхсӕз номыры. Ӕмӕ йӕ журнал редакцийы уылты рафыссӕн и 400 сомӕй. Цӕгӕй дӕхӕдӕг аласдзынӕ, фӕлӕ йӕ зӕгъӕм фӕндзайы уӕлӕмӕ куы фыссат, уӕд та уын ӕй нӕхӕдӕг баласдзыстӕм уӕ хӕдзармӕ. Ирма, цыбыр фарст зӕгъут, мӕ дзуаппӕн цыбыр мӕ фарстайӕн цыбыр дзуапп раттут. Ис уӕм ахӕм кӕсджытӕ, кӕцытӕ сӕ зӕрдӕ никуы сивынц, уӕддӕр ӕй рафыссынц, чи сты? Хӕрзцыбырӕй мӕнӕн рӕстӕг фӕвӕййы, фӕлӕ хӕрзцыбырӕй ахӕм дзуапп раттут. Махӕн дӕр ис. Сӕ нӕмттӕ. Алы хъӕу дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис ахӕм адӕймаг, иу цалдӕр дӕр. Фӕлӕ йе газет размӕ кой куы кӕнон, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕтӕй иузӕрдиондӕр, ӕппӕтӕй фыццагдӕр мӕнӕ телефонӕй дӕр чи рбадзурмӕ, чи зӕгъуртӕ, уый цы ӕрмӕг цӕй дзӕбӕх уыди, уый, ӕвӕццӕгӕн, у Оксанайы хъӕуккаг Ставддуртаг Огсаты Зауыр. Сымахмӕ та? Ӕвӕдзи еу сӕдӕ адӕймаги алкӕддӕр фӕффинсунцӕ, ма уони хецӕнтӕ нӕ фӕннимайдзиан, фал къуар ка рафинсуй, кенӕ никки фулдӕр. Уӕхӕнтти ба зӕгъдзӕнӕн, етӕ ба ӕнцӕ Базити Хъозасти Валентинӕ, Хидирти Валерик, Хидирти Батраз, Аци анз нӕмӕ фӕккастӕй Будайти Казбек. Уый уӕм чи фӕкаст, уый, фӕлӕ ӕппынӕдзухӕй чи кӕсы, мӕнӕ йӕхӕдӕг редакцимӕ дӕр чи рбацӕуы, ахӕм ис мах дугӕн дӕр. Берӕнцӕ, еци уадӕнӕй финсунцӕ сӕйрагдӕр. Бузныг уын уыдӕ. Ӕз дӕр ма йӕ зӕгъдзынӕн, нӕ кӕсджытӕй иуыл цӕуы 90 азӕй фылдӕр Астемыр. Кцойты Астемыр. Ӕмӕ уӕ бауырнӕд, алы хатт дӕр ӕрбацӕуы йӕхӕдӕг йӕ журналмӕ, йӕхӕдӕг ма йӕ редакцийӕ кӕсгӕ цӕуы. Афтӕ сцыбӕл вӕййы кӕсынмӕ ӕмӕ хӕдзармӕ дӕр нал фӕлӕууы, афтӕмӕй кӕсгӕ цӕуы ӕмӕ ахӕмтӕ ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы бон дӕр райсӕм телефонмӕ нӕм ӕрбадзурынц, цыма нын бузныг фӕзӕгъынц, уый та махӕн дӕтты ноджыдӕр хъару ӕмӕ йӕ ӕмбарынад. Ӕмӕ мах дӕр зӕгъӕм бузныг, уӕ хъару сӕфт ма уӕд ӕмӕ мӕнӕ ма цалдӕр боны баззад газеттӕ ӕмӕ журналтӕ рафыссыны ӕмгъуыдмӕ ӕмӕ фӕтагъд кӕнут, уый фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыцы гӕнӕн ӕмӕ уыцы фадат уын нал уыдзӕн искӕд зынаргъ у уӕддӕр почтӕйы аххосӕй. Бузныг уын, фембӕлдзыстӕм Талады рекламӕйы фӕстӕ. Ног азы размӕ фӕстаг къуыри студийы уӕвгӕйӕ тынг зын у бӕрӕгбон ферох кӕнын ӕмӕ нӕ ныр та фӕнды алы бӕстӕйыл куыд ӕмбӕлынц, цы гъдӕуттӕ сӕм ис, уый равдисын. Ӕрмӕст бафтаудзынӕн уый, ӕмӕ иуӕй-иу рӕтты ног азыл уыйас ӕнувыд не сты. Кадджындӕр сӕм у Цыппурс. Ӕмӕ сӕ бӕрӕгбон ӕгъдӕуттӕ дӕр сӕ бӕрӕгбон ӕгъдӕуттӕ дӕр уыимӕ вӕййынц баст. Цӕй, ныхас бар Ӕлборты Алисӕйӕн раттӕм. Кӕм уыдис ӕмӕ цы диссаджы ӕгъдау ис, уый раиртӕста. Голландийы артмӕ хӕстӕг ӕвӕрынц дзабыртӕ, сӕ хуылфы та уырыдзытӕ, иуӕй-иутӕ адджинӕгтӕ ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕ хъуамӕ ссарой. Каталонийы та Цыппурсы агъоммӕ сывӕллӕттӕн лӕвар кӕнынц цыппаркъахон хъӕдын къуыдыртӕ Санта-Клаусы нывтимӕ. Сывӕллӕттӕ сӕм хорз куы зилой, уӕд райсдзысты ног азы лӕвӕрттӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ сабитӕ ӕстӕм декабрӕй фӕстӕмӕ узӕлын райдайынц сӕ хъазӕнтыл. Суанг ма сӕ уазалӕй дӕр фӕхъахъхъӕнынц. Норвегийы та адӕм бамбӕхсынц сӕ цъылынтӕ ӕмӕ уисӕйттӕ. Афтӕмӕй дӕлимонтӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм тыхтӕ цух кӕнынц тӕхыны фадӕттӕй. Уыдонӕн дӕр сӕ бон знаггад хӕссын нал вӕййы. Исландийы ног азӕй 13 боны раздӕр адӕм архайын райдайынц ӕнӕзӕгъинаг тыхты ма фхӕрыныл. Адӕм сӕ сӕхимӕ нӕ фезнӕт кӕнынц. Сывӕллӕттӕ та ӕхсӕвы рудзынджы тъӕпӕныл сӕвӕрынц сӕ дзабыртӕ, цӕмӕй дзы райсомӕй ссарой цыппурсы лӕвӕрттӕ. Финляндийы райсомӕй сфыцынц пырындзы кас ӕмӕ дзы ныппарынц ӕнгуз. Кӕм ӕрхауа, уый рамбылдта, изӕрӕй та фӕндаг акӕнынц абанайыл. Уый фӕстӕ ацӕуынц бӕрӕгбоны мадзӕлттӕм. Австрийы Цыппурсы бӕрӕгбонӕй бирӕтӕ тӕрсынц, уымӕн ӕмӕ ӕнӕзӕгъинаджы хуызы чидӕр фӕзилы горӕты уынгты ӕмӕ тӕрсын кӕны фыдуаг сывӕллӕтты. Йӕхи хорз чи дардта, уыдонӕн та байуары адджинӕгтӕ. Польшӕйы Цыппурсы изӕр райдайы вафлитӕй. Иу фынгыл чи бады, уыдон кӕрӕдзийӕн кӕнынц бӕрӕгбоны арфӕтӕ. Ӕхсӕвӕрмӕ та бавналынц, арвыл фыццаг стъалы куы фӕзыны, уӕд. Цымыдисаг ма уый у, ӕмӕ Польшӕйы сцӕттӕ кӕнынц 12 хуызы хӕринаджы. Се ппӕтӕй дӕр фӕхъӕуы ацаходын, цӕмӕй фидӕны 12 мӕй уой амондджын. Бӕрӕгбоны диссаджы гъдау ис Венесуэлӕйы. Бынӕттон цӕрджытӕн Ног азы бон ӕмбӕлы аргъуанмӕ цӕуын. Ӕрмӕст хи къахыл ӕнцайгӕ нӕ, фӕлӕ къахдзӕлхытыл. Мӕнӕ уырыссагау роликтӕ кӕй хонынц, уыдоныл. Колумбийы та Цыппурсы изӕр ссудзынц цырӕгътӕ. Мыдадзын ӕмӕ гӕххӕттӕй цырӕгътӕ сӕвӕрынц рудзгуытыл, балкъонтыл ӕмӕ кӕртыты. Уӕвгӕ бирӕ бӕстӕты циу кӕнӕ ахӕм гъдау дӕр ис. Алы ран дӕр фӕаразынц бӕрӕгбоны армукъатӕ. Дуканиты та ӕргътӕ дыууӕ хатты, гӕнӕн ис ӕмӕ ӕртӕ хатты дӕр фӕкъаддӕр вӕййынц. Алисӕйӕн бузныг, алы бӕстӕты традицитӕ ӕмӕ традицитимӕ нӕ базонгӕ кодта. Уӕрӕсейы афтӕ нӕхи республикӕйы дӕр ис ацы бӕрӕгбонимӕ баст ӕгъдӕуттӕ. Фӕлӕ уал мах цыппурсагъоммӕ сбӕрӕг кӕнӕм Ног аз ӕнӕмӕнг гуыпп гӕрахимӕ. Лада, ног азы агъоммӕ ма къӕхты бынмӕ ӕваст исчи гуыпп кӕнын дӕр баппары. Мӕ уд мӕ къухты фӕхӕссын ахӕм рӕстӕджы раст зӕгъгӕйӕ, уӕлдайдӕр сывӕллонимӕ куы вӕййын, уӕд. Раст зӕгъгӕйӕ, уыцы хъуыддаг бирӕты зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Уӕлдайдӕр та фӕстаг азты Аидӕ цӕуыннӕ, уый, хъыгагӕн, иууылдӕр не мбарынц. Айзӕр махмӕ студимӕ ӕрбацыд ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы сӕрдар Уататы Зелим. Фӕнды йӕ йӕ хъуыдытӕ фехъусын кӕн, ног азы рӕстӕг цы фидау ӕмӕ худинаг цы у, уый тыххӕй. Де зӕр хорз, Зелим. Де зӕр хорз. Дзӕбӕх ут. Ӕмӕ уал дын фыццаджы арфӕтӕ кӕнӕм, ног аз ӕрбахӕццӕ кӕнын ӕмӕ амондджын аз куыд уа. Сабырдзинад тауӕг. Ӕз дӕр уын арфӕ кӕнын уӕ азӕй, уӕ зӕрдӕ куыд рухс кӕна, домбай къахдзӕфтӕ дзы куыд бакӕнат ног азмӕ, Хуыцау уын ахӕм арфӕ ракӕнӕд, дзӕбӕх ут. Бузныг. Бузныг. Дӕ бон ацы чызг куыд загъта, цыдӕр ныхӕстӕ дзы иууылдӕр хорз у алцыдӕр, фӕлӕ ног азмӕ ӕргътӕ кӕмдӕрты фӕкъаддӕр кодтой, зӕгъы. Уый Европӕйы бӕстӕтӕ. Мах адӕм чи сты, уыдон европӕтеттимӕ, мах уыдонӕй бирӕ бӕрзонддӕр стӕм. Фӕлӕ мах дӕр ахъуыдыгӕнын хъӕуы уыцы ныхӕстыл. Ӕмӕ уыцы бӕрӕгбӕтты рӕстӕг хъуамӕ ӕргътӕ афтӕ ма кӕнӕм, ӕмӕ кӕрӕдзийы ма фхӕрӕм уымӕй. Кӕд и, уӕд ӕй фӕкъаддӕр ӕй кӕ, уӕд ын ӕхсызгондӕр уыдзӕн, чи ӕлхӕна, уымӕн дӕр, стӕй дӕхӕдӕг дӕр фылдӕр рамбулдзынӕ. Ӕмӕ бузныг, уыцы хабӕрттӕм тынг лӕмбынӕг ӕркӕсын хъӕуы, тынг ӕрмӕст ног азмӕ нӕ вӕййы, фӕлӕ алы бӕрӕгбон дӕр цӕмӕндӕр гӕсгӕ куадзӕны дӕр мӕнӕ айразмӕ кӕй кой кодтой, мӕн нӕ фӕнды уыцы фарстатыл дзурын, уыдон нӕ зонын раст не сты, уыдон хъуамӕ кӕной бындӕр. Уыцы мӕнӕ ичты кой кӕнын. Ӕмӕ уыдон хъуамӕ ма уӕндой афтӕтӕ кӕнын. Уый раст нӕу. Ӕрмӕ мӕнӕ гӕрӕхты тыххӕй фӕрсут, ӕмӕ уын мӕ хъуыды зӕгъдзынӕн. Чи зоны, мӕ бирӕты зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕудзӕн, фӕлӕ мӕ райдайӕны зӕгъдзынӕн афтӕ: бӕрӕгбон хорз у уӕд, уӕд алы фарс алцыдӕр хорз куы уа, дӕ зӕрдӕ куы рухс кӕна, дӕ сыхаджы дӕр дӕ хъӕрӕй куы нӕ бафхӕрай, дӕ фӕндырдзагъдӕй дӕр ӕй куы нӕ бафхӕрай. Фӕлӕ гӕрах ӕндӕр цыдӕр у. Нӕ уыцы гӕрӕхтӕй бирӕ кӕстӕртӕ мах сластам ӕмӕ сӕ бавӕрдтам. Уӕхӕдӕг ӕй уынут алы бон, нӕ? Мӕ уыдонӕн сӕ мадӕлтӕ чи сты, уыдон уыцы гӕрӕхтӕй хӕрдмӕ хауынц, стӕй кӕугӕ кӕнынц. Мӕ фынӕй дӕр нӕ кӕнынц. Мӕ уыдоны хъуамӕ ӕмбарӕм. Мӕ бӕрӕгбон хъуамӕ афтӕ нӕ зӕгъын, ма йӕ кӕнут. Фӕлӕ гыццыл мынӕгдӕр гӕрӕхтӕ ӕппындӕр нӕ хъӕуы кӕн. Беслӕн дӕр нӕ гӕрӕхтӕй бабын кодта. Мӕ ацы гӕрӕхтӕй бирӕ кӕстӕртӕ нал сты. Гӕрахӕй мӕлынц. Мӕ уыцы гӕрӕхтӕ кӕнӕм. Ер бирӕ рӕтты сывӕллӕтты фенын. Бауромын мӕ йын фӕзӕгъын, рацма рардӕм ма рац. Цӕмӕн афтӕ кӕныс? Мӕнӕй чи зӕгъа, уый нӕу, уый аххос нӕу. Чи нӕ бамбарын кӕна, уый нӕ. Мӕнӕ афтӕ куы бамбарын кодтон, мӕ куы рвӕрдтон, уӕд хорз, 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 нал бакӕндзынӕн, нал бакӕндзынӕн. Ног аз дын зӕгъын, къафеттӕ балхӕндзынӕн. Ма кӕнут афтӕ, ӕртӕккӕ хорз нӕу. Мӕнӕ иууылдӕр куы схорз уа, куы баурома, нӕ, мӕнӕ кӕстӕртӕ куы ссӕуой уӕлахизимӕ, уӕд стыр куывд скӕндзыстӕм, уӕд та уӕ зӕрдӕ нал нӕ комдзӕни, гуыппытӕ кӕн, уымӕн ме бамбардзыстут, уӕд мӕ Ирӕй не мбарут, ме бамбарут. Уыдон хъуамӕ мадӕлтӕ ӕмӕ фыдӕлтӕ дзурой, ӕмӕ хъуамӕ уыцы хабӕрттӕ цӕмӕйдӕр, цӕмӕйдӕр хъуамӕ равдисӕм не гъдау. Уый ӕгъдау у. Ер кӕд федтат, рацӕуынц ӕмӕ рахӕссынц ӕмӕ гӕрах скӕнынц иууылдӕр алырдыгӕй дӕр. Чидӕртӕ дзы санкъуылайы нӕ къухтӕ ӕнгуылдзтӕй баззайынц. Цӕмӕн кӕйдӕр хӕдзармӕ батӕхы, басудзы. Гыццыл бауромӕм нӕхи одонӕй ӕмӕ бӕрӕгбон, куыд ӕмбӕлы, афтӕ скӕнӕм зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Уый у бинонты бӕрӕгбон. Мӕ алкӕй бинонтӕ дӕр хъуамӕ дзӕбӕхӕй йӕм бацӕттӕ кӕнынц сӕхи, мӕ сыл хъуамӕ мацы рцӕуа, мӕ сӕ ӕлгъитгӕ дӕр мачи ракӕна, мӕ кӕрӕдзимӕ дӕр знаггаг цӕстӕй ма кӕсой, мӕ афтӕмӕй хъуамӕ арвитой сӕ бӕрӕгбон. Бахатыр кӕн, Зелим, ӕмӕ гъер афтӕ чи нӕм кӕсы, уыдонӕй бирӕ бирӕ адӕм нӕ бафӕрсдзысты, зӕгъгӕ, уӕд уыцы гуыппытӕ ӕмӕ гӕрӕхтӕ кӕцӕйдӕр нӕ райдыдтой цӕуын? Ома, уый нӕм афтӕ фӕкӕсдзӕн ӕмӕ, чи зоны, фӕсарӕнтӕй, чи зоны, нӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодтам, ир афтӕ гыццыл куы афӕлгӕсӕм историйыл, уӕд та куыд цӕуы? Ер уымӕ куы афӕлгӕсӕм, уӕд хӕцӕнгарз райгуырди адӕмӕй фӕстӕдӕр. Мӕ бирӕ чидӕртӕ афтӕ дзурынц. Махӕн нӕ фыдӕлты фыдӕлтӕ дӕр афтӕ кодтой. Ома, дам, иу лӕппу куы райгуырд, уӕддӕр иу разы сты, ӕмӕ фехстой цины хабар, зӕгъгӕ. Мӕ разӕй адӕм раздӕр хӕцӕнгарзӕй раздӕр райгуырдысты. Уый иу хицаумӕ радта, Мамсырат Таймураз, ма, дам, макуал фӕрӕди. Уый нӕ зоны, нӕ зӕгъдзынӕн, иннӕрдыгӕй чи уыд, уый. Хӕцӕнгарз фӕстӕдӕр фӕзынд. Раздӕр адӕм фӕзындысты. Уыцы ӕгъдау иууылдӕр рахастой адӕммӕ сӕхӕдӕг адӕм, сабыргай, кӕм гӕрах, кӕм цин, циныл. Уымӕ гӕрах кӕддӕриддӕр кӕмӕндӕр хъыг у, кӕмӕндӕр чидӕр назгӕ кӕны ӕмӕ йӕм ӕхсызгон у. Мӕнӕн ӕхсызгон нӕу. Ома вӕййы Стӕй бирӕ кӕстӕртӕ дӕр тӕрсгӕ кӕнынц. Дзӕгъӕлыхстӕй. Дзӕгъӕлыхстӕй фынӕй дӕр нал бакӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Сахаты, дыууӕ сахаты размӕ кӕстӕры арвыстон уазӕгуаты, мӕ зӕрдӕ нӕ фехсай, мӕ телефонӕй бадзырдтон, кастӕн такси бахӕццӕ уымӕ, мӕм телефонӕй бадзырдтон, мӕ ӕртӕ хатты цалмӕ минут дзырдтам, тыхджын гӕрах фехъуыстон. Мӕ зӕгъын, уый уырдӕм Гадиевы уынджы чи хстауыд, ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ херды рӕстӕ зӕгъыс, абоны уавӕр, абоны политикон уавӕрмӕ кӕсгӕйӕ, стӕй цал мӕ цал хъӕбулы сластой, уыдон хъуыдыгӕнгӕйӕ мӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ зӕрдӕ ӕппындӕр ма кома гуыпп ӕмӕ гӕрах. Тынг раст зӕгъыс, уымӕй ахъуыды нӕ кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕм тынг лӕмбынӕг ӕркӕсын хъӕуы. Мӕнӕ куы фӕцӕйцӕуын саударӕг сылгоймӕгтӕ тынг бирӕ сты. Мӕ ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕнӕ иууылдӕр саударӕм. Нӕ, нӕ. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕгъдау куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ. Ног азӕй хуыздӕр ци, бӕрӕгбонӕй хуыздӕр ци, райгуырӕн бонӕй хуыздӕр ци, чындзӕхсӕвӕй хуыздӕр ци. Иннӕ хъуыддаг та, ӕвӕццӕгӕн, уый у, ӕмӕ цӕмӕй ныртӕккӕ нӕ лӕппутӕ кӕм сты, уырдӕм, чи зоны, зарӕггӕнджытӕ ацӕуой, сӕ зӕрдӕтӕ сын барухс кӕной цавӕрдӕр музыкалон номыртӕй. Фыдыбӕстӕйы хӕсты рӕстӕг дӕр куы уыдис ахӕм. Хӕдӕгай, уый тыххӕй дӕр мӕ бафӕрсын фӕндыд, уый та куыд раст у? Уый, уый раст у. Уый уыдон иумӕ бабӕттӕн нӕй. Уыдон хӕцынц, уыдон сты, уыдон мах тыххӕй сты. Мах цӕмӕй хорз цӕрӕм, уый тыххӕй. Бирӕ ныхӕстӕ хъусын, нӕ? Мӕ уыдон уым цы хъуыддаг, уыдон афтӕ цӕмӕн кӕнынц? Мӕнӕ чи йӕ хцайы фӕдыл азд, уыдон сты тынг фыдын ныхӕстӕ. Уыдон чи кӕны, уыдон ӕмбаргӕ дӕр ницы кӕнынц, нӕ ӕмӕ сдзурынц ӕм. Ӕмӕ уыдон мах тыххӕй сты. Мӕ уыдонмӕ куы аласай, мӕ сын цалдӕр зарӕджы куы акӕнай, Уыдон сты ӕгъдауыл, ӕгъдаумӕ гӕсгӕ уыцы зарджытӕ. Мӕнӕ чындзӕхсӕвты куыд дарынц сӕхи, мӕ уыцы нӕгъдау хъӕртӕ, мӕ уыцы алыхуызон фыдынд кӕфтытӕ, нӕ? Уыдон нӕ ис зӕрдӕ, стӕй уыдон зӕрдӕмӕ дӕр нӕ цӕуы. Ӕртӕккӕ уыдон куы фехъусой, нӕ, мӕнӕ мах ацы ед баурӕдтам, зӕгъгӕ, нӕ, ахъуыды ма кӕнут, цы хсызгон сын уыдзӕнис, уый. Мӕнӕ нӕ хъуыды кӕнынц, мӕнӕ ӕз мӕ ныртӕккӕ бирӕттӕм кӕсын. Нӕ уарзын кӕсын, нӕ, фӕлӕ мӕнӕ сӕхи ӕвзӕр чи дары, ӕвзӕр чи дары, уырдыгӕй сӕм уже сидынц. Скусут цы? Мах дыгай азтӕ ӕмӕ акъоппыты бадӕм, нӕ? Фарон ног аз дӕр уже аз куыд агӕпп кодтам, баргӕ дӕр нӕ бакодтам. Ме мах нӕ бамбӕрстам, фӕлӕ уыдон ӕмбарынц. Уым уыцы мыстытимӕ ӕмӕ уыцы уырытимӕ чи цӕры мӕ йӕ хӕрд афоныл нӕу, йӕ фынӕй афоныл нӕу. Мах куы бафӕнда, уӕд бафынӕй кӕнӕм, рабадӕм, ацӕуӕм кӕдӕмдӕрты дӕр. Куыддӕриддӕр нӕ фӕнды, мӕн нос цард кӕнынц уыдон. Абон уый ам куы уыдаид, уӕд мах афтӕ нӕ цӕриккам. Мӕ уый та уый тыххӕй скодта, ӕмӕ ардӕм ма рбахизой. Уый тыххӕй ӕрцыди хабар афтӕ конд. Мӕ мах хъуамӕ уыдон иууылдӕр хъуыды кӕнӕм. Куы нӕ сӕ хъуыды кӕнӕм, уӕд мах ницӕмӕ ӕрцӕудзыстӕм. Зелим, уӕдӕ ма хатдзӕг скӕнӕм. Ацы аз ирон адӕм ӕгъдаумӕ гӕсгӕ хъуамӕ сӕ ног азыл куыд сӕмбӕлой? Ацы аз ирон адӕм хъуамӕ сӕ ног азыл сӕмбӕлой ӕнӕгӕрахӕй. Ӕмӕ уый та, ӕвӕццӕгӕн, йӕ кӕстӕрмӕ уӕддӕр фӕцӕуы, нӕ гуыпгӕнӕн балхӕнын, фехсын, уый хъуамӕ хистӕр бамбарын кӕна йӕ кӕстӕрӕн. Стӕй мӕнӕ ды куыд загътай, бауромын ӕмӕ бамбарын кӕн. Ома, ӕцӕгӕлон адӕймагӕн дӕр ис ахӕм фадат, мӕ кӕстӕрӕн ныхасӕй, уӕздан ныхасӕй цӕг бамбарын кӕна. Мад ӕмӕ фыд сӕ кӕстӕрӕн куы зӕгъой, ӕз, ӕз ӕй куы нӕ зонын, нӕ мӕм куы загъта, нӕ йӕ зыдтон. Иуӕй-иутӕ дзы уырыссагау дӕр фӕдзурынц. Мӕ зӕгъын, ирон лӕппу дӕ, о. Мӕ зӕгъын, иронау дзур, стӕй мал бакафты, фыдынд у, мӕнӕ ма кӕс. Кӕд уӕ зӕгъын фӕнды иу бон экскурси акӕндзынӕн уыртӕ кӕм сты, кӕм сӕвӕрӕм. Мӕ иууылдӕр не сты, фӕлӕ уӕддӕр ме фендзыстут, мӕ уӕд нал кӕндзыстут. Мӕ ма фхӕрут, уӕ фарсмӕ чи цӕуы, уыдоны ма фхӕрут. Мӕ афтӕ мӕгуырӕй. Иу дӕр дзы дзургӕ дӕр не скӕны. Уый цӕуыл дзуры? Ӕмбарынц ӕй, фӕлӕ сын ӕй амонӕг нӕй. Фӕлӕ мӕм гӕсгӕ уӕддӕр афтӕ тагъд нӕма рауайдзӕни нӕ уыцы хъуыддаг алыг кӕнынмӕ, уымӕн ӕмӕ бирӕ бинонтӕ, чи зоны, ӕмӕ нӕ бамбарын кӕндзысты сӕ сывӕллӕттӕн. Фӕлӕ абоны ныхасмӕ кӕд исчи байхъуса, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ иу фӕндзай проценты къаддӕр уӕддӕр фӕуыдзысты. Мӕн фӕнды, цӕмӕй ахуыргӕнджытӕ дӕр Мӕнӕ уыдтӕн цалдӕр хъӕуы дӕр, уым дӕр ӕй загътон, цӕмӕй ахуыргӕнджытӕ дӕр, министрад дӕр уыцы хабарыл бакусой. Мыггӕгтӕ. Мыггӕгтӕ. Йе рхъуамӕ ӕртӕккӕ хицау рацӕуа ӕмӕ хицау закъон рауадза. Уымӕ дӕр бирӕ нал хъӕуы. Мӕскуыйы уыцы ныхӕстӕ цӕуынц. Уӕд мах, уӕд мах цы стӕм, уӕд мах ницы мбарӕм, цы цӕуы, уый нӕ уынӕм. Ӕмӕ уый раст нӕу. Хъуамӕ йӕ нӕхӕдӕг кӕнӕм. Мах стӕм ирон адӕймагӕй ӕгъдауджындӕр ӕмӕ ирон адӕймагӕй ирон адӕймагӕн йе гъдау йӕ разӕй цӕуы, фӕлӕ фӕстейы фӕуагъта. Мӕнӕ раздӕхын хъӕуы. Иуӕй-иу хатт афтӕ мӕм фӕкӕ, мӕнӕ фӕдиссагӕн ныхъхъӕр кӕны, мӕ ай циу, ай цы хабар у, мӕнӕ афтӕ сӕр, мӕнӕ афтӕ сӕр бамбырд кӕсы, мӕ афтӕ мӕм фӕкӕсы. Мӕ сын афтӕ алы, алы фарста дӕр сӕ размӕ ӕрвӕр. Мӕ ныууагътам, арӕхӕй фӕзӕгъын уыцы ныхас, кӕстӕрты ныууагътам. Мах кӕстӕрты ӕвзӕр койгӕнгӕ нӕхи кой кӕнӕм. Уыдоны мах ныууагътам. Мӕн дӕр хъӕздыгдзинады фӕдыл агайӕм. Нӕ фӕндыдис ацы темӕйыл дзурын, фӕлӕ райсом раджы уарӕджы уӕддӕр ныхас кӕндзыстӕм фӕсивӕдыл кусут. Уый дӕ фарстатӕй ахсджиагдӕрыл нымайыс, ӕрӕджы дӕр нӕм уыдыстӕм минӕвӕрттӕ. Ӕмӕ цы куыст кӕндзыстут, ууыл чысыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ абон дӕ зӕрдӕ цӕуыл риссы кӕстӕртыл хъуыдыгӕнгӕйӕ? Кӕстӕртыл хъуыдыгӕнгӕйӕ мӕ зӕрдӕ риссы, цӕмӕй мӕнӕ ацы фыдуаг хабӕрттӕм ма цӕуой, мӕнӕ таблеткӕтӕм ма цӕуой. Ӕртӕккӕ хъӕуты иронауӕй куыд зӕгъон, ӕмбӕхсынц мӕнӕ осетты, нӕ? Хъылма? Мӕ хъӕутӕм хъылма уый сты хостӕ сты. Мӕ сӕ хъӕуты райдыдтой уыдон кӕнын. Мӕ мӕм хъӕутӕй дзурынц, мӕнӕ афтӕ, мӕ афтӕ, ме рмах цӕудзыстӕм хъӕутӕм, мӕ уыцы хабӕртты тыххӕй ӕрдзурын хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ мын райдыдтой, зӕгъгӕ, нӕ загътай, уый мӕнӕ скъолайы ма куы уыдтӕн, уӕд нӕ дзурдзынӕн афтӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алкӕддӕр уыдысты уыдон, нӕ? Хъӕуты нӕ уыдысты. Нӕ уыдысты, хъӕуты нӕ уыдысты. Горӕты уыди, хъӕуты нӕ уӕндыдысты. Хъӕутӕм нӕ уӕндыдысты. Хъӕуты цӕмӕндӕр гӕсгӕ йеддӕр уыдысты, уыцы хабӕрттӕй дарддӕр уыдысты. Уым кӕрӕдзи хуыздӕр зонынц. Исчи-иу куы райдыдта, уӕд-иу ӕй ӕфхӕргӕ кодта. Мах дӕр, стӕй ма мӕн ӕртӕккӕ иннӕтӕ дӕр. Тамако куы дымдтай, уӕддӕр-иу ӕй фӕнадтой. Ер дӕр, фӕлӕ ер авнӕлдтой. Мӕ уыдон бауромын хъӕуы. Мӕ фӕнды, цӕмӕй уыдонимӕ кусӕм, зонын ӕй, куыстыл тыхсынц, уый дӕр зонын. Алы хабар дӕр уынӕм, фӕлӕ ис иуӕй-иу хатт ӕртӕккӕ бирӕ рӕтты кусджытӕ хъӕуы. Хца дӕр гыццыл нӕ фидынц. 100 000-ӕй къаддӕр нӕ фидынц ахӕмтӕй ахӕм куыстуӕтты. Уыдоныл тынг лӕмбынӕгӕй, тынг лӕмбынӕгӕй аныхас кӕнын. Мӕнӕ ӕрӕджы хъӕууонхӕдзарадон равдысты фӕдыл Дыгуры районы уыдтӕн ӕмӕ уым иу фермеримӕ ныхас кодтон ӕмӕ афтӕ загъта, ӕрыгон фӕсивӕд куыд механизатортӕ, куыд комбайныл чи фӕбады, ахӕмтӕ йӕм кусынц ӕмӕ, дам, иу сезонӕй схонон иу кӕрдынафонмӕ бакусынц милуанӕй фылдӕр. Ома, ӕртӕккӕ ис фадӕттӕ кусынӕн. Уый мӕнӕ ахӕм фермерты руаджы, уый иу къабазы тыххӕй дзурӕм, фӕлӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, ис ӕндӕр къабӕзты дӕр, кӕм хъӕуынц фӕсивӕд, сӕ тых, сӕ хъару, ӕмӕ уый парахат кӕнын хъӕуы. Ирон хъӕуты тыххӕй куы зӕгъон, уӕд хъӕутӕ тынг ӕдзӕллаг сты. Лидзынц хъӕутӕй, нӕ? Мӕ мӕнӕ куы ацӕуын, уӕддӕр афтӕ зӕрдӕрисгӕ ссӕуын. Уым куы нӕ рхъуыды кӕнӕм ӕндӕр исты, Ерманы фермертӕй нӕ зӕгъут, уыдон хъуамӕ раздӕр уыцы зӕххытӕ лӕвӕрдтой цал адӕймаджы цӕры, уымӕ гӕсгӕ. Мӕ уыдысты, алчи алкӕмӕн дӕр дзы лӕвӕрдтой, кӕмӕн ӕртӕ гектары, кӕмӕн фондз, кӕмӕн цал бинойнаджы уыдысты, уымӕ гӕсгӕ. Мӕ уыцы зӕххы гӕбазӕй сӕхи дардтой. Ир та нӕ. Ме ртӕккӕ уырдӕм раздӕхын хъӕуы. Мӕ алчидӕр хъуамӕ куыстмӕ бакӕна, мӕ дзы хӕдзӕрттӕ дӕр араза, мӕ дзы фондз азы кӕд бакуыста, мӕнӕ сывӕллӕттӕ нӕ изӕгӕ нӕ дзурынц, нӕ уыдзӕн. Ӕндӕр хуызӕн сывӕрын хъӕуы уыцы хабӕрттӕ. Ӕртӕйы уӕлӕмӕ йын и, хӕдзар ын ныууадз. Хӕдзар ын уадз. Мӕ уӕд уыдзӕни цыдӕр цӕргӕ дӕр кӕндзысты. Ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр у кӕстӕртӕн хӕдзар. Кӕстӕртӕн фадӕттӕ аразын. Вот хӕдзарын куы уже куы зона, мӕнӕ ацы хӕдзар мӕнӕн баззайдзӕн, кусдзӕн дын ӕхсӕвӕй бонӕй дын кусдзӕн. Бахатыр кӕнут, фӕлӕ афтӕ цыбырӕй ма кӕд ис гӕнӕн, мӕнӕ дӕхӕдӕг рдӕбон раст загътай, Лада, ныхас кодтам ӕрыгон фӕсивӕдимӕ, рӕджы Касаты Аслӕнбег, Кокайты Алан, мӕнӕ уыдон тынг зӕрдӕргъӕвдӕй сӕ зӕрды ис кусын, фӕнды сӕ, мӕнӕ ме рмӕнӕ кӕсынц ӕрыгӕттӕ дӕр фӕсивӕд. Ӕвӕццӕгӕн, цы исты цавӕрдӕр ныхӕстӕ ссардзынӕ, нӕ, уымӕн ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ ныртӕккӕ фӕсивӕд мӕнӕ ды куы лӕууыдтӕ стыр ныхасы сӕргъы, уӕд адӕм цӕмӕдӕр гӕсгӕ базмӕлыдысты мӕ се ргом райдыдтой здахын. Мӕ чи нӕм кӕсы, уыдонӕн ма кӕд цавӕрдӕр ныхӕстӕ ссарис. Зӕгъдзынӕн, кӕд домгӕйӕ нӕу. Уый ӕмбарын, фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕй цыбӕлой. Ома кӕстӕр куы уына хистӕры, уӕд йӕм йӕхи ивазы. Кӕстӕр куы уына хистӕр дзургӕ кӕны, фӕлӕ архайгӕ нӕ кӕны, уӕд та дард дзы цӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Уыдон сты тынг хорз кӕстӕртӕ, нӕ? Ӕмӕ нӕ йӕ зонын, фӕлӕ адӕймаг хъуамӕ йӕхи дара афтӕ, йӕхӕдӕг ӕнӕдзургӕ мӕ дӕ ӕфсӕрм хъуамӕ кӕной. Уый куы нӕ кӕнай, уӕд дӕ ничи нӕ цӕуыл нымайдзӕн. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ мӕнӕ мӕнӕй йеддӕр нӕй, нӕ-а. Иу хъуыддаг уын радзурдзынӕн. Бадынц иу ран Цихиты Мӕирбег ӕмӕ Уататы Бибо. Усаг уыд дыууӕйы дӕр кӕуылты лӕгтӕ уыди. Ӕмӕ иууылдӕр адӕм систы, дон сыстынц ӕмӕ Бибойы ӕппӕлынц. Мӕирбеджы кой ничи кӕны, бады, бады, бады мӕ дын фӕстагмӕ Мӕирбегмӕ куы рхаудта ныхасы бар раздисынмӕ. Аллай, Бибо, адӕм дын цы ӕнхъӕл сты, ахӕм лӕг дӕ куыд рауайа, Хуыцау дын ахӕм арфӕ ракӕна. Бамбӕрстай? Бамбӕрстам. Ӕцӕгӕйдӕр ӕрдӕбон дӕр ӕй загътон, дӕр ӕй зӕгъын, кӕд домгӕ нӕу, ды никӕмӕ ницы домыс, фӕсивӕд сӕхӕдӕг дӕ фӕстӕ рацыдысты, ӕмӕ уӕм цы пълӕнттӕ, цы нысантӕ ис, уыдон дзӕбӕхӕй уӕ къухы куыд бантысой, куы бантысой, уӕд та уый мах кӕстӕртӕн рӕсугъд фидӕн аразут, мӕ уӕд уыдзӕнис алцыдӕр хорз, ныр та бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕд, ӕмӕ мӕнӕ куыд сидыс ныййарджытӕм, кӕстӕртӕм, цӕмӕй нӕ бӕрӕгбоныл рӕсугъдӕй сӕмбӕлӕм, уыимӕ ӕнӕгуыпгӕрахӕй. Бахатыр мын кӕнӕд, кӕд исты сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд мӕ ныхӕстӕй, уый ног азы хорзӕх уӕд, ног азы тынг бирӕ хабӕрттӕм фенхъӕлмӕ кӕсынц алы бинонты дӕр. Емӕ цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уыдон куыд ӕрцӕуой, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Мӕ Ирыстон иу бинонты цард кӕнын куыд райдайа, мӕнӕ лӕппутӕ уӕлахизимӕ ӕнӕ ӕфхӕрдӕй куыд ссӕуой, мӕ сыл куыд цин кӕнӕм, мӕнӕ ног азы уый нын Хуыцау цӕст бауарзӕд. Сымахӕн та стыр бузныг. Цыдӕриддӕр уӕ фӕнды, уыдон куыд фенат, Хуыцау нӕ ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Стыр бузныг. Сабырдзинад тауӕг аз нын уӕд ӕппӕты сӕйрагдӕр. Ӕмӕ дын стыр бузныг. Уӕдӕ мах та рахизӕм рекламӕмӕ уӕдӕ. Ног азмӕ ма баззад нымадӕй фондз боны. 100 сахаты бӕрц хиуӕттӕн лӕвӕрттӕ равзарын ӕмӕ ракӕнынмӕ. Уӕвгӕ, бирӕтӕ сӕхицӕн сӕрниз нӕ кӕнынц. Ӕхца алӕвар кӕн, мӕ сӕрибар дӕ. О, хӕдӕгай, социалон хызӕгты цы ӕрфарсты бӕрӕггӕнӕнтӕ федтон, уым адӕмӕн сӕ 22% ӕхцайӕ лӕвар райсын фӕнды. 70% та сӕ хуыздӕр бӕллиц у дард балцы ацӕуын, 8% та фӕнды исчи сын сӕ къухы ног зынаргъ телефон куы бакӕнид, уый. Ӕнӕнхъӕлӕджы лӕвармӕ чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдон сты ӕрмӕстдӕр 6%. Зӕгъӕм, хъӕуы сӕ, зӕгъӕм, хъӕуы сӕ ахуырадон сертификат, иугай-дыгай проценты хсӕн чи аззад, уыдон та йӕ сӕхӕдӕг дӕр нӕма зонынц, театрмӕ билет ӕви сӕ, зӕгъӕм, хӕрздӕфгӕнӕг дон кӕй хонынц, ахӕм хъӕу. Цӕй, ис ма сын рӕстӕг ахъуыды кӕнынмӕ Лада ма ахъуыды кӕндзысты. О, айда мах нӕхи ӕрфарст сарӕзтам ӕмӕ йӕ схъӕр кӕнӕм иу ныхасӕй. Нӕ уацхӕссӕг Саулаты Дзерассӕ азылд адӕмыл ӕмӕ йӕ базыдта, цавӕр лӕвӕрттӕ райсын ӕмӕ ракӕнын бафӕндид ацы ног азы, уый. Бакӕсӕм ӕм. Машинӕ. Фыццаджыдӕр адӕймаг куры, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕниздзинад. Басхъӕуы. Маркертӕ ма хъӕуы ног азмӕ. Кӕсун хъуыди мӕ бийнойнаг балӕвар кодта ӕндӕр. Ӕнӕниздзинад. Мӕнӕн, мӕхицӕн, мӕ бинонтӕн, мӕ хӕстӕджытӕн се ппӕтӕн дӕр ӕнӕниздзинад. Мӕхӕдӕг ницӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Ӕртын аз куы зӕгъон, уӕд мӕ цы лӕвӕрттӕ хъуыди, уыдон мын иуылдӕр сты. Ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕниздзинад, мӕ бинонтӕ иуылдӕр цӕмӕй ӕнӕниз уой, ӕнӕмаст. Уымӕй зынаргъдӕр мын ницы, мӕнӕн дынджыр бинонтӕ ис цыппӕрӕм хо дӕн. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, исты хъазӕнты завод мын исчи куы балӕвар кӕна, уӕд хорз уаид. Мӕгъаз исты сын балӕвар кӕндзӕн, хорздзинад сын дӕр балӕвар кӕндзӕн. Исты уыдзӕн. Сывӕллӕттӕ цы ныффыстой Митын дадамӕ, уыцы лӕвӕрттӕ. Хъазӕнтӕ. Хъазӕнтӕ. Нырма нӕ зонын. Ну, фылдӕр сывӕллӕттӕн ӕндӕр. Ӕз нырма ницы нӕ балхӕдтон. Внучкӕтӕ мын и, дыууӕ чызджы, стӕй ӕртӕ внукы. Девочкам исты ахӕм безделушкӕтӕ. Мӕхӕдӕг ӕрсыдтӕн Мӕскуыйӕ ахуырӕй ӕмӕ ме рсыд Одженис мӕ мад ӕмӕ мӕ фыдӕн гыццыл лӕвар. Еу нӕма хъуыды кодтон. Раст куы зӕгъон, уӕд нӕма не рхӕццӕ уыцы рӕстӕг. Не знаю. Раздӕр-иу афтӕ дзырдтой, бӕрӕгбон уазджытӕй фидауы, зӕгъгӕ, фӕлӕ уазӕг дӕр афтид къухӕй нӕ фӕцӕуы. Рӕсугъд къоппытӕ ӕмӕ аив тыхтытӕ йын арӕх вӕййын фенын йӕ къухы. Лӕвар батухын дӕр, дам, Аидӕ у хицӕн аивад. Ер ӕмӕ, дам, уыцы курдиат нӕ хӕццӕ кӕны, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Цӕй, ды дӕр дӕхи нӕ амардтай тухынӕй. Фӕлӕ дын уӕддӕр бузныг. Уӕдӕ, Лада, цӕмӕй иннӕ хатт нӕ лӕвӕрттӕ ноджы аивдӕр уой, уый тыххӕй йӕ рӕстӕгыл бафӕрсӕм хъуыддаджы дӕсныйы, афтӕ схонӕм. Йӕ куыст у ӕмӕ йӕ махӕй цыма хуыздӕр зоны. Ӕмӕ уый та у Тугъанаты Ларисӕ, де зӕр хорз, Ларисӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ тухинӕгтӕ демӕ рбахастай, уӕд мах нӕ къоппытӕ нал тухӕм, нӕ афтӕ лӕууӕн. Абон, дам, лӕвӕрттӕ кӕныны бон у, ӕмӕ Алидӕйӕн мӕ кӕрӕдзи, Аидӕимӕ кӕрӕдзийӕн скодтам лӕвӕрттӕ, ӕмӕ нын уыцы иухуызон рауадысты. Иузӕрдион стӕм, ӕвӕццӕгӕн. Радзур-ма, абон ды цы тухдзынӕ ног азмӕ? Къопп уынӕм, нӕ? Ног аз нӕм ӕрбахӕццӕ вӕййы. Мӕн алчидӕр уарзы лӕвӕрттӕ кӕнын. Уӕлдайдӕр та аив тыхт куы вӕййынц, уӕд нӕ, мӕнӕ Аидӕ мын куыд скодта, мӕхи кой нал кӕнын. Цӕй, сӕхӕдӕг дӕр дзӕбӕх сты, Аидӕ. Мах дӕр нӕ къопп аив батухдзыстӕм абон. Фӕкӕсӕм дӕм? Нӕ. Ӕрдӕбон куыд загътам, Лада, цыма йӕхӕдӕг хуыздӕр зоны, уымӕ гӕсгӕ. Ну, сахуыр кӕнӕм. Зынӕй дзы ницы. Ома, фыццаджыдӕр хъӕуы балхӕнын, дӕ зӕрдӕмӕ цы гӕххӕтт цӕуы. Дӕ зӕрдӕмӕ цы гӕххӕтт цӕуы, уый. Ӕмӕ къоппимӕ? Къоппимӕ ма дӕ, гӕххӕттимӕ ма дӕ цы, дӕ зӕрдӕмӕ цы аксессуартӕ цӕуынц, уыдон. Абон равзӕрстон мын адон ног азы тыххӕй. Ну, заз бӕлас уӕдӕ къалиу. Лариса, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕмӕ гъер иу хъуыддаг у нӕлгоймагӕн лӕвар скӕн, иннӕ хъуыддаг сылгоймагӕн, ӕмӕ уӕд къоппытӕн сӕ тыхтӕр куыддӕр хицӕн кӕны? Кӕны. Сылгоймагӕн фылдӕр вӕййы аивдӕр цӕмӕй уа. Сӕ хуыздӕр гӕххӕттӕн дӕр йӕ хуыз ӕндӕр вӕййы. Мах сылгоймагӕн тухӕм? Мах сылгоймагӕн тухӕм, фӕлӕ мӕ афтӕ мӕм кӕсы, цыма лӕгӕн дӕр можно. Нӕлгоймагӕн нӕлгоймаг бӕззӕн, нӕ? Нӕлгоймӕгтӕ дӕр лӕвӕрттӕ уарзынц уӕдӕ цы. Ӕз раджы мӕхӕдӕг уыдтӕн мӕнӕ ахӕм бынаты, мӕнӕ ныртӕккӕ мах упаковкӕ хонӕм, нӕ Лада? Ме фето куыд тухынц, уый мӕн та рӕвдауӕндонмӕ хъуыдис цавӕрдӕр къопп рӕсугъд батухын. Ӕмӕ сӕм куы кастӕн, уӕд фылдӕр мӕнӕ гъер цавӕр хицӕндзинад ис, зӕгъгӕ, нӕлгоймаг ӕмӕ сылгоймагӕй, уӕд мӕнӕ фылдӕр сӕ уый тыххӕй тухынц алыхуызон, ӕмӕ зӕгъӕм, мӕнӕ цыдӕр хорз чи тӕф кӕны, ахӕм дон нӕ, мӕ уый иу хуызӕн тымбыл тыхт бакодтой. Гъер зӕгъӕм, мӕнӕ къопп къафетты къопп чи вӕййы, уый та бынтон ӕндӕр хуызӕн. Ӕвӕццӕгӕн ӕрмӕстдӕр уымӕй хицӕн кӕнынц. Стӕй ма сӕм уыдис, бахатыр кӕ, фӕлӕ мӕнӕ скотч кӕй хонынц, дыууӕрдыгӕй дӕр кӕй ис баныхасӕн, ахӕм. Фӕлӕ ныртӕккӕ кусӕм. Айда, дзӕбӕх сын сӕ сусӕгдзинӕдтӕм ӕркастӕг, фӕлӕ мын мӕ лӕвар та тухгӕ нӕ бакодтай. Ӕрдынӕй кӕд кӕд хъуамӕ ферох кӕнон мӕ зынын. Бирӕ дуканитӕй кӕдӕм ис бахӕссӕн дӕ лӕвар, мӕ дын рӕсугъд батухдзысты. Лариса Ермана ма мах экраныл тӕккӕ фендзыстӕм. Дӕуӕн ис дукани, ӕмӕ уым аив бацӕттӕ кӕнут алыхуызон къоппытӕ чындзӕхсӕвтӕм, куывдтытӕм, нӕ хицӕн кӕнынц уыдон дӕр? Уыдон дӕр хицӕн кӕнынц, уымӕн ӕмӕ чындзӕхсӕвтӕм, куывдтытӕм вӕййынц хуынтӕ. Хуынтӕ уыдон сты ӕндӕр лӕвӕрттӕ, мӕ сын ӕндӕр... Ерманы хӕдон сты ӕвгтӕ, арахъхъ ӕвгтӕ, ӕвӕццӕгӕн. О, о, хуынтимӕ сӕ сывӕрынц, иуӕй-иу балонты ныккӕнынц арахъ, сылгоймӕгтӕм бӕгӕны. Чъирибӕттӕнтӕ. Бахатыр кӕнут, фӕлӕ мӕм хатгай афтӕ фӕкӕсы, цыма мӕнӕ ӕгӕр, ӕгӕр дӕр ма вӕййынц тыхт. Уымӕн ӕмӕ гъер хуымӕтӕгдӕр кӕй ис райсӕн, ныр мӕнӕ зӕгъӕм, уӕртӕ дидинджытӕ о рӕсугъд сты, фӕлӕ хатгай афтӕ вӕййы, ӕмӕ мӕнӕ ӕгӕр сбирӕ кӕнынц уыцы дидинджытӕ. Кӕуылты бавналай, нал зоныс? О, ме фембарыс. Айда уарзы хуымӕтӕгдӕр. Ӕз фылдӕр уарзын, ныр мӕнӕ иу къалиу зӕгъӕм, йе мӕнӕ гъер ацы цъар кӕй тухыс, уый дӕр мӕм афтӕ кӕсы, цыма дзы ӕгӕр бирӕ мӕнӕ цавӕрдӕр хуызты. Афтӕ мӕм фӕкӕсы, не зон, ӕмӕ цас Айда ног аз у, мын ма ракӕс. Ӕз та бынтондӕр хуызӕн хъуыды. Мӕнӕ годон мын зӕрдӕмӕ цӕуы фады. Бахъуыды сӕ кӕндзыстӕм, мӕнмӕ дӕ чызгы куы рвитай, уӕд сын ӕнӕмӕнг ахӕмтӕ скӕндзыстӕм. Уӕвгӕ та афӕдзӕй-афӕдзмӕ модӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн ивы, куыд батухын хъӕуы, куыд саив кӕнын хъӕуы. Модӕ ивы, мӕнмӕ алы аз алцыдӕр ивы. Ма сымах куыд сгарут, ве куыд зӕгъон, куыд бӕрӕг кӕнут ныртӕккӕ модӕйы цы у, цӕмӕй фӕстейы ма баззайат? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, алы аз модӕ модӕ у, фӕлӕ ӕгъдауӕн та йӕхи фадат ис. Мӕ Аидӕ куыд загъта, цыдӕртӕ бынтон нӕ фӕхъӕуынц, нӕ? Нӕ фӕхъӕуынц, афтӕ мӕм кӕсы. Может, фӕлмӕнӕй бамбарын кӕнут, нӕ? Ӕгӕрӕй куы саив кӕнут. Ӕгӕр цӕхджын дойны кӕн, зӕгъгӕ сын уӕд зӕгъут, нӕ? Уӕдӕ арӕх та фылдӕр мӕнӕ Лада, ды дӕхӕдӕг фылдӕр цавӕр дӕ фӕхъӕуы зӕгъӕм мӕнӕ къопп саив кӕнын куы бацӕуыс, нӕ, кӕд мыййаг вӕййыс, фылдӕр дӕ цы кӕнын лӕвар ахӕм адӕймагӕн, кӕнӕ сылгоймаг у, кӕнӕ нӕлгоймаг у, цал азы йыл цӕуы, ӕмӕ уыдонмӕ байхъусгӕйӕ мын уже дизайнерӕй схонӕм афтӕ, нӕ, уый йӕхӕдӕг фӕзӕгъы, мын ацы къопп равзар, мын ацы, мын афтӕ йӕ батухӕм, мын ацы хызыны йӕ сывӕрӕм, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ага. Фыццагӕн Лариса, ды та вот куыд? Кӕмӕндӕр кус лӕвар. Мах дӕр афтӕ кусӕм. Нӕлгоймӕгтӕн иу хуыз упаковкӕ нӕм ис, сылгоймӕгтӕн ӕндӕр. Сылгоймӕгтӕн брошкӕтӕ дӕр бакӕнӕм, алыхуызон рӕсугъд аксессуартӕ. Нӕлгоймагӕн ахӕм не скӕндзынӕ. Лариса, ацы тухинаг искӕмӕн лӕвар кӕныс? Дӕ куыст демӕ рбахастай? Мӕ куыст мемӕ рбахастон. Ацафон ног азы рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ куыст вӕййы, нӕ? Бирӕ куыст вӕййы, фӕлӕ махӕ лӕвӕрттӕ уыйбӕрц нӕ фӕтухӕм. Мах фӕлӕ йын уӕддӕр йӕ сусӕгдзинӕдтӕ зонут, нӕ? Йӕ сусӕгдзинӕдтӕ йын зонӕм, фӕлӕ фылдӕр Ӕй дӕ кӕс ахуыр дӕ кӕнын, мӕ нӕ фехъуыстон, нӕ зонын ма зӕгъ. Искӕмӕн лӕвар кӕнай, уӕлдайдӕр та мӕнӕн, уӕд-иу равзар рӕсугъд тыхтон мын бӕрӕгбонмӕ гӕсгӕ. Стӕм мартъи дӕр ма уыдзӕнис, мӕ бахъуыды кӕн. Мӕ дӕ хъӕудзӕн мын ахӕм дамбаца. Ӕхсгӕ нӕ кӕны ма тӕрс. Ӕцӕг дзы хъавгӕйӕ архайы, дӕ къухтӕ ма басудз. Хъӕудзӕн дӕ хорз хӕсгард. Ӕмӕ мын ахӕм аксессуартӕ кӕй хонынц. Сона лавар у цӕттӕ. Цӕттӕ кодта. Ӕмӕ дӕ цал минуты? 5 минуты ӕвӕццӕгӕн бахъуыдис, нӕ? О, къаддӕр нӕ уыд. Бузныг дын. Тынг рӕсугъд лӕвар нын, лӕварӕй куыд схонон, фӕлӕ нӕ лӕвар нын тынг рӕсугъд къопп саив кодтай. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ чи нӕм каст, уыдон ӕрсахуыр сты, мӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кодтой, афтӕ зӕгъын. О, абон та дӕм хуымӕтӕджы нӕ бадзырдтам, уый тыххӕй ӕмӕ абон у лӕвӕрттӕ кӕныны бон, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы бӕрӕгбон нӕм ӕрбацыдис фӕсарӕнтӕй, фӕлӕ уӕддӕр ӕртӕккӕ фӕсарӕнты модӕй цы уыдис, уый тагъд махмӕ дӕр ӕрбахӕццӕ вӕййы, махмӕ модӕй цы, уый та уырдӕм ахӕццӕ вӕййы. Ӕмӕ нӕ фӕндыдис лӕвӕрттӕ кӕнынӕн дӕр кӕй ис хицӕн эстетикӕ, ӕмӕ мӕнӕ афтӕ йӕ сарӕзтам мах нӕ абоны бӕрӕгбон. Бӕрӕгбоны лӕвар. Кӕцырдӕм ӕй саразын хъӕуы хӕдӕгай? Афтӕ у. Уый дӕр ӕмбарын хъӕуы. Йӕ хицауы ма фонмӕ кӕсы мӕ цин кӕны. Стыр бузныг дын. Лада, уӕдӕ хорз уайт, ныртӕккӕ нӕ ныхасы ма мӕнӕ ирна куы зӕгъиккам дарддӕр нӕ ӕрмӕджыты тыххӕй дӕр. Уӕдӕ айфыццаг проспекты тезгъо кӕнгӕй нӕ горӕты сӕйраг зазбӕлас фед нӕ горӕты сӕйраг зазбӕлас федтон. Уӕд аивгонд нӕма уыди, фӕлӕ лафонмӕ рӕсугъд хъазӕнтӕ сауыгътой. Гъер ма мӕм хӕдзары цы зазбӕлас ис, ууыл дӕр ма гирлянда куы сауындзин, уӕд мӕм гӕсгӕ лада ног азмӕ цыма цӕттӕ дӕн. Ӕз та раст зӕгъгӕйӕ нӕ дӕн, зазбӕлас дӕр нӕма балхӕдтам, хъазӕнтӕ дӕр сӕ бынатӕй нӕма райстон, фӕлӕ мын иу хорз хӕлар ис ӕмӕ мын уый ног азмӕ балӕвар кодта зазбӕласы къалиутӕ, стӕй хъазӕнтӕй фӕлыст чыргъӕд. Уӕдӕ а дыууӕ бонмӕ кӕд зазбӕлас дӕр равзарин мӕ балхӕнин. Фӕтагъд кӕллад уымӕн ӕмӕ науӕд ацы аз нӕ республикӕмӕ ӕрмӕстдӕр 2 000 ӕмӕ 900 заз бӕлас ӕмӕ нӕзы бӕлас йеддӕмӕ не рбаластой, уый фаронимӕ абаргӕйӕ дыууӕ хатты къаддӕр у. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ бӕлӕстӕ уӕйгӕнджытӕй алкӕмӕ нӕй. Ома ма кӕд зазбӕласыл дзурӕм, уӕд ма мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд иу цымыдисаг цау. Уый уыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг Ног азы агъоммӕ. Уӕд фыццаг ирон чызг-тӕхӕг Даураты Илитӕ фехъуыстайсӕй уӕлдӕфы бахауд знаджы уацары, фӕлӕ сарӕхст ӕмӕ йӕ хӕдтӕхӕг хонгӕ та кодта «Ласточка», хъӕды астӕу ӕрбадын кодта. Куы рахызт, уӕд йӕ алыварс федта заз бӕлӕстӕ. Йӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыди, райсом ног аз кӕй у, ӕрымысыд йӕ уарзон Фарныхъӕу дӕр. Уым схъомыл Илитӕ. Уырдыгӕй растӕриддӕр йӕ чындзыхсӕвӕй дыууын дыккӕгӕм июны 1945 азы йе мкъай Харитонимӕ ацыд хӕстмӕ. Ӕрымысыд Севастополы цӕрджыты дӕр скъоладзауты. Сфӕнд кодта иу зазбӕлас акалын ӕмӕ йӕ хӕдтӕхӕджы базырыл Севастополмӕ бахӕццӕ кӕнын. Хъӕбатыр сылгоймаг ӕмбӕрста, йӕ фӕнд тӕссаг кӕй у, фӕлӕ йӕ цӕстытыл уад сывӕллӕтты ӕгӕрон цин. Зазбӕлас чысыл фыстӕгимӕ бабаста йӕ хӕдтӕхӕджы базырмӕ. Фыстӕджы та ахӕм ныхӕстӕ уыд. Мӕ зынаргъ севастополӕгтӕ, айсут тӕхӕг Даураты Илитӕйы номӕй чысыл лӕвар Ног азмӕ. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы знагыл фӕуӕлахиз уӕвын. Хъӕбатыр ут кӕдфӕндыдӕр. Афтӕмӕй райсоммӕ хӕстӕгдӕр Севастополы астӕу уӕларвӕй ӕрхауд зазбӕлас. Хивӕнд мийы тыххӕй йӕм ныхас кӕй ӕрхаудзӕн, уый ӕмбӕрста Элитӕ, фӕлӕ хӕстон сывӕллӕттӕн ног азы лӕвар скӕнынмӕ бӕллиц тыхджындӕр разынд. Ӕмӕ йӕ командир куы бафарста, амынӕтӕ дӕ куы райстаиккой, уӕд дӕм цы нхъӕлмӕ каст, уый зоныс, зӕгъгӕ, уӕд ын Элитӕ дзуапп радта. О, зын мын уыд, фӕлӕ Севастополы йӕ туг чи калы, уыдонӕн та ноджы зындӕр у. Сывӕллӕттӕн уӕлдайдӕр. Байстой сын сӕ сабыр цард, сӕ райдзаст хӕдзӕрттӕ ӕмӕ сӕ хойраг. Хъавыдысты сын сӕ бӕрӕгбон дӕр байсын. Ныронг, ныры онг азыл сӕмбӕлдзысты. Ныр ног азыл Ныр ног азыл сӕмбӕлдзысты, о, растдӕр. Ӕз амондджындӕр ӕмӕ кӕй сын баххуыс кодтон, уымӕй. Хистӕртӕ уый куы феной, уӕд ноджы хъазуатондӕрӕй лӕудзысты знаджы ныхмӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ дыууын ӕхсӕзӕм декабры Даураты Илитӕйӕн йӕ райгуырӕн боныл ӕххӕст кӕны 104 азы. Хуымӕтӕджы йыл не рхъуыды кодта. Уӕдӕ ахӕм уыдис абон махӕн нӕ равдыст, дӕуӕн стыр бузныг. Дӕ хӕдзары ис сывӕллӕттӕ, ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй алы хӕдзары цы алы бинонты цы сывӕллӕттӕ хъомыл кӕны, уыдон хъомыл кӕной сабыр дуджы, ӕнӕнизӕй, райдзастӕй, дзӕбӕхӕй ӕмӕ ног азыл зӕрдӕрухсӕй куыд ӕмбӕлой. Мах уын зӕгъӕм, хӕрзбон, нӕ ног фембӕлдмӕ та уыдзӕнис ног 2024 азы. Дзӕбӕх ут!